te gloria. Nos ta gradisí, Señor, pa e presioso atardi aki, o Dios. Kaminda Bo a permití nos un dia mas, Señor, pa nos yega na kas, Padre Selestial, pa nos duna bo alabansa i un gratitut awe tardi aki, o Dios, aleluya. Bo ta presioso, Señor, bo ta digno di alabansa, digno di gloria, Padre Hesus di Nazaret. Danki, Hesus, danki, mi Dios, danki, Padre Selestial, danki, o bon Dios. Bo ta un Dios presioso, bo ta un Dios maravioso, aleluya. Dios bendishoná mi rumannan rikamente, awe tardi, aleluya. Kualke kaminda bo ta, bo ta sigui ku nos, Dios bendishoná bo rikamente. Sa Dios tin un palabra pa bo awe tardi, aleluya. Mesun kos el a papia ku bo awe mainta, aleluya. Atardi aki tambe tin un palabra pa bo mas, aleluya. Semper bo mester bisa Dios papia den mi bida, papa. Papia ku mi Dios, mi ke skucha bo Dios, aleluya. Paso nos Dios ta presioso, nos Dios ta maravioso. Abo ku t'ei akinan kaba, aleluya. Abo ku ta drentando, kualke kaminda bo ta awor aki, aleluya. Bo ta yegando pa alabá Dios, aleluya. Abo ku t'ei kaba, kuminsá alabá Dios, kuminsá gradisí Dios, kuminsá bisa Dios, danki Padre Selestial, danki un dia mas, Señor, danki pa tur lokual bo a hasi pa mi, aleluya. Kaminda awe tardi ta dia di Señor, aleluya. Pa nos gradisí nos Dios pa tur lokual El a hasi pa nos, pa tur lokual El a hasi ariba e krus Kalvario, pa su miserikòrdia, pa su kompashon. Bo por t'ei awe tardi, aleluya. Kuminsá duna Dios un gratitut. Bisa Señor, danki Padre, danki pa tur lokual bo a hasiendo pa mi. O danki pa tur lokual bo ta sigui hasi pa mi, o Dios. Pasobra mi ta konfia den bo, Señor. Bo ta e Dios ku ta hasi maravia. Bo ta e Dios ku ta hasi milager, Padre Selestial. Danki, Hesus di Nazaret. Danki, mi Dios, pa tur lokual, Padre, bo a hasiendo pa nos, Señor. Danki, Padre Selestial. Danki pa e krus Kalvario. Danki, mi Dios, aleluya. Kaminda bo a laga tur kos, Padre. Bo a laga bo trono, Dios di gloria. Bo a bin pa nos, Señor. Pa bo duna nos un bida, Padre Selestial. Pa miserikòrdia, Padre. Pa tu kompashon, Dios di gloria. P'esei awe tardi, Papa, nos por alabá sea, Dios di gloria. Paso bo a bai riba e krus Kalvario pa nos, Padre. Kaminda ta nos ta mester bai, Señor. Ta nos ta mester bai riba e krus, Señor. Ma bo a bai pa nos, Padre. Paso bo sa nos no ta por soportá e doló, eh Dios. Ma abo Hesus di Nazaret. Tur lokual bo a pasando, Padre. Ariba e krus Kalvario, Dios. Ta pa duna nos bida awe dia, Padre. P'esei awe tardi, Señor. Nos ta gradisí, Jehová, pa tur lokual, Padre. Pa tumando ariba e krus Kalvario, Señor. Kaminda bo a duna bo vinagre, bebe, Dios di gloria. Ta pa nosotros, Padre Selestial. Nos no tin nada, Padre, pa gradisí, Señor. Solamente Dios di gloria. Nos ta uní huntu, Padre, pa nos duna alabansa, pa nos duna un gratitut, Señor, pa nos duna un grasia, Señor, awe tardi aki, o Dios. Danki, Padre Selestial. Danki, o Dios, aleluya. Danki, mi Hesus. Danki, mi Dios. Danki, mi Dios Todopoderoso, Papa. Danki, mi Rei. Danki, mi Salbador, aleluya. Santo eres Dios. Bo ta Dios real, Padre. Bo ta Dios digno di alabansa. Bo ta digno di adorashon, Padre. Nos ta adorá awe tardi, Señor. Nos ta duna alabansa, Hesus. Nos ta duna un gratitut, o Dios. Nos ta alabá Hesus di Nazaret. Bo pueblo ta gradisí awe tardi, Señor. Bo pueblo ta gradisí awe tardi, Dios. Pa tur lokual bo a hasiendo pa nos, Padre. Pa tur lokual bo ta sigui hasi pa nos, Padre. Danki, Hesus di Nazaret. Danki pa bo Salbador. Danki, mi Salbador. Danki, mi bon Dios. Aleluya. Santo Dios. Aleluya. Si, Señor. Danki, danki, Papa. Danki, mi Rei. Danki, mi bon Dios. Dios Todopoderoso, Rei di Reinan, Señor di Señornan. Nos no tin palabra, Jehová, pa yama bo danki, Padre, pa e dia, ei, Dios mio, Señor Hesus di Nazaret, bo a entregá bo bida, Papa, riba krus di Kalvario, Jehová, bo a soportá tur e maltratonan, mi Dios, na nos lugá pa nos, o iglesia, ta nesesario, ta tin un motibu grandi pa yama Dios danki, pa yama danki, pa su miserikòrdia, pa su sanger derhamá. derama riba cruz pa bo y ami, aleluya. El a soporta tur e maltratonan na nos lugar, pa nos el a hacié. Danki, danki Señor. Danki pa bo pasenshi, danki pa bo amor, Jehová. Danki pa e sanger, e sanger derama riba cruz, e sanger di Jesus, e sanger puru, e sanger limpi, e sanger, e sanger, e sanger di e Cordero, e sanger di e Lamchi di Dios, cu ta kita pica di mundo, e sanger di Jesus, aleluya, e sanger inocente. Danki, Papa, pa e sanger di Jesus. Danki, mi Rey, pa e obra grandi, e obra poderoso, e obra precioso, Papa, riba cruz di Calvario, Dios mio. Tata, Tata, aya den cielo, aya den gloria, Padre, ora bo a puntra, ken por bai pa humanidad? Ken por bai pa nos? Ken por bai pa e hendenan? Oh, ningun hende no a contesta, ningun hende no a responde, unico Jesus di Nazaret, bo unico Yu, aleluya, el a bisa, Ata mi aki, ata mi aki, el a bin muri na cruz di Calvario, el a entrega su bida, Papa, Awe nochi, awe tarde, Jehová, Tata, danki, danki, mi Rey, danki di antemano, Jehová, pa tur locual bo ta bai haci, Dios mio, Padre Santísimo, ata nos ta aki, ata nos ta aki, Jehová, nos ta reconoce, Dios mio, Padre, sin abo, Jehová, nos no ta nada, sin bo, mi Rey, nos no ta nada, Padre Santo, manda bo palabra siña nos, mi Rey, Dios mio, sin abo, Jehová, si nos no keda pega na abo, Jehová, nos lo seca, Jehová, nos lo muri completamente, Padre, Tata, ata nos ta aki, Dios mio, nos ta roga bo, mi Dios de la gloria, ku bo yudansa, ku bo yudansa, mi Rei, pa nos por mantene nos mes pegá na bo, Jehová. Tata, danki, danki di antemano, Jehová, pa lokual bo ta bai hasi. Danki, mi Rei, pa bo grasia, bo kompashon, bo miserikordia, bo piedat. Danki, Jehová. Danki, Señor Jesus, pa e viktoria. Danki, Jehová, pa sanidat. Danki, o Jesus di Nazaret. Ariba krus di Kalvario, bo a karga nos pikánan. Bo a bai ku nos pikánan riba krus di Kalvario. Pero tambe, Jehová, nos enfermedatnan, nos malesanan, Padre. P'esei, Tata, p'esei, mi Rei, nos ta gradisí bo, Jehová, pa nos sanidat, pa nos salú, Jehová, Dios mio. Danki, Padre. Un danki, un danki muy espesial, Jehová, pa nos salbashon, Padre Santu. Algo grandísimo, algo es grandísimo, Jehová. No tin palabra, no tin nada pa paga p'e, Jehová. Solamente e pago e sanger, e sanger derramá, aleluya, ku a salba nos, ku a kumpra nos, aleluya. Danki, mi Rei, Padre Santu, p'e salbashon di nos alma. Danki p'e viktoria aki, mi Rei. Danki p'e speransa grandi, Jehová. Ku bo bai bo bai traha lugá pa nos, Padre Santu. Pronto, pronto, bo ta bin buska nos, mi Rei. Danki, Jehová, pa e speransa. Danki pa e promesa, Padre. Pronto, bo ta bin buska bo iglesia, Dios mio. Danki, Jehová. Oh, gloria al Señor. Gloria a Hesus, aleluya. Sigui clama na Dios, aleluya. Sigui gradiciele, aleluya. Sigui done gratitud awe tardi aki, aleluya. Sigui gradici bo Dios, aleluya, pa tur locual el a haci pa nos, aleluya. Sigui alab'é, sigui glorifik'é, aleluya. E merece honra, e merece alabansa. Done alabansa awe nochi, aleluya. Done alabansa, aleluya. Solamente bo a trece alabansa, aleluya. Un gratitud awe tardi, aleluya, pa tur locual el a haciendo pa bo, pa tur locual e ta sigui haci pa nos, Padre. Oh Dios de gloria, ta bo iglesia awe tardi aki, Señor. Padre Celestial, sigui tratando, Dios de gloria. Sigui obrando, Padre Celestial, pa bo iglesia, Padre. Sigui ministrando, Dios de gloria. Sigui ministrando awe tarde, Padre Celestial. Ministra cada vida awe nochi, Papa. Esaki mester bo palabra awe tarde, Dios de gloria. Ministra na nan, Señor Jesús de Nazaret. Bo sa kiko nan mester, Papa. Bo sa kua palabra nan mester awe nochi, Padre, pa trata ku nan sintimento, Dios de gloria. Padre, bo konosé bo pueblo, Papa. Bo sa kiko bo pueblo mester awe tarde, Dios de gloria. A traves di bo palabra, Señor, nos ta wordo cambia, Padre. Nos ta wordo transforma, Dios de gloria. Papiando cu bo iglesia, Señor. Pasobra bo ta e Dios di amor. Bo ta un Dios di compasion, Padre. Bo tin misericordia pa nos, Señor. Pasobra bo no ke pa nos bai perdi, oh Dios de gloria. Siempre, Señor, bo ta ministra den nos bida. Bo ta ministra nos, Señor. Ministra bo pueblo awe tarde aki, oh Dios. Ministra e bida na Jesús de Nazaret. Manda un palabra directamente pa nos, Dios de gloria. Pasobra bo sa kico nos mester awe nochi, Papa. Tratando Jesús de Nazaret. Sigui obrando, Papa. Sigui obrando, Jesús, Señor. Bo ta grandi, bo ta precioso, Señor. Padre Celestial, bo ke pa nos wordo cambia, Señor. Bo ta e alfarero, Dios de gloria. Bo ta e alfarero, Padre. Ta bo ta cambia, Dios de gloria. Ta. Bota, bota, cambia, Señor, Padre Celestial, cambiando bo iglesia, Jesús de Nazaret. Paso bo ta bin busca un iglesia salva, Dios. Bo ta bin busca un iglesia salva, oh Jesús de Nazaret. Sigui tratando, Dios de gloria. Sigui lantando, Padre Celestial. Tur locual enemigo ta volta, Señor, Padre Celestial. Sigui obrando, mi Dios de gloria. Papá ta buyuna, Jesús de Nazaret. Bo conoce cada mente anochi, Papá. Bo conoce cada corazon awe, Dios. Bo sa kico nan mester, Padre. Hablando, Dios de gloria. Papiando cu pueblo, Señor Jesús de Nazaret. Gracias, Señor. Danki, oh Dios. Aleluya. Iglesia, ban sigui clama, aleluya. Ban sigui clama pa e misionero, aleluya. Caminda cualke caminda nan ta aki, aleluya. Caminda ta Dios a manda e misionero, aleluya, mundo pa predica su palabra, pa no cu un alma perde, aleluya. E alma no acepta bay dilanti, e iglesia ta espalda esey, aleluya. Si, Señor, si, Padre Santo, Tata, mi ta uni mi fe, Jehová, cu mi ruman, cu iglesia, Padre, Tata, nos ta clama, Dios mio, pa cada misionero, Padre Celestial, esnan cu bo a yama, esnan cu bo a scoge, Padre Santo, Tata, oh Dios mio, esnan, Padre amado, Dios mio, cada un di ruman, Padre Celestial, cu a scucha bo yamado, Padre Celestial, Tata, nan a bandona tur cos, mi Rey, nan a bay, Jehová, na lugar, caminda bo a pidi pa nan bay, na lugar pa manda nan, Padre Santo, nan a bay haci bo obra, Jehová, oh Dios mio, rond mundo, Padre, bo tin bo misionero nan, bo tin yiunan, Padre, oh Jehová, bo tin bo siervo nan, Papá, bo ta predica bo palabra, Dios mio, rond mundo, Padre Santo, den diferente pais, nan, Padre Celestial, di misionero nan, Padre Santo, Tata, abo ta esun cu a yama nan, Jehová, Padre, esnan cu bo a yama, Jehová, abo ta pa respalda Jehová, bo ta respalda, Dios mio, esnan cu bo a yama, Dios mio, bo ta soporta nan, mi Rey, bo ta bendiciona, Jehová, bo ta cuida nan, Padre Santo, Señor mi Rey, ata nan aki presencia, Padre, unda cu nan por ta, Jehová, Tata, na Madagascar, Jehová, bo tin misionero, Padre, Señor, Dios mio, na Italia, na Venezuela, na Francia, Dios mio, Jehová de la gloria, na Colombia, tur caminda, Papá, rond mundo, Padre, na Corsou, mi Rey, oh Jehová, na Aruba, Padre Santo, bo tin misionero nan, Padre, bo tin yamado nan, Padre Santo, esnan a yama, Jehová, pa obra, Padre de la gloria, Señor Dios mio, abo ta esun ta vigila pa nan, Tata, warda nan salida, warda nan entrada, Padre, na Madeira, Padre Santisimo, Jehová de la gloria, rond mundo, Padre Celestial, Dios Todopoderoso, Tata, fortalece nan, Dios mio, na Holanda, Padre, Jehová de la gloria, lo bo sigui cuida nan, Padre Santo, warda nan salida, nan entrada, Padre Celestial, Dios de la gloria, Tata, enemigo, Dios mio, tur caminda, Padre Santisimo, ta atacando, rond mundo, ta atacando, bo obra, ta atacando, Jehová, bo iglesia, bo misionero, nan, bo yiunan, Jehová, enemigo, ta atacando, Padre Santo, pero Tata, esun pa yama, bo ta warda, bo ta cuida, bo ta protege, Dios mio, Tata, bo palabra bisa nos, mira, enemigo, lo bini manera rio, lo bini manera rio, Padre, pero Jehová, abo lo lanta e bandera, e bandera di victoria, Dios mio, paso di berdad, mira, esnan cu bo a yama, Jehová, nan ta mas cu vencedor, den Cristo Jesús, Jehová. Oh Dios mio, lo bo sigui duna nan, Tata, e victoria, riba enemigo, Padre Santisimo, duna sabiduria, entendimento, conocimento, Padre, Tata, pa nan por sigui predica, bo palabra, Dios mio, pa nan por sigui yama, Dios mio, asina yamado, Padre Santisimo, di alma nan perdi, Jehová, Padre Celestial, rond mundo, Padre, di alma nan perdi, Padre Santo, pero Tata, esnan cu bo a yama, Jehová, esnan, Dios mio, bo a encarga, Dios mio, pa haci obra, Padre Celestial, Dios de la gloria, Dios Todopoderoso, Señor, cada misionero, Jehová, cada misionero, Dios mio, Señor, mi Rey, warda nan, Padre Santisimo, bo sigui cubri nan, Padre, bou di bo sanger, bou di bo hala nan, Jehová, den nomber di Jesus, danki pa nan, Jehová, danki pa cada misionero, danki, mi Rey, danki, Jehová, danki, Jesus, aleluya. Gloria a Jesus, Oh, gloria alabanza al al Señor. Bo ta precioso, Dios, bo ta digno, Bendito Jesus de sea Nazaret. Iglesia, ban sigui clama, aleluya. Ban clama pa e lider di iglesia aki, aleluya. Dios conoce nan pa nomber, aleluya. Padre Celestial, Dios de gloria. Bo ta grandi, bo ta precioso, bo ta maraviyoso, Jesus de Nazaret. Padre, ata cada lider, Padre Celestial, Dios de gloria. Bo conoce nan pa nomber, Dios de gloria. Bo sa ken nan ta, Padre Celestial. Duna nan sabiduria, Padre Celestial, pa nan por hasi bo trabounan, Dios de gloria. Padre Celestial, tin bia, Papa, nos no sa como pa nos hacié, Padre, con bo sabiduria di ariba, Dios de gloria. Abo ta yuda nos, Padre Celestial, cada dia di nobo, Dios de gloria. Padre Celestial, sigui obrando, Papa, sigui obrando, Señor. Cada lider, Padre Celestial, cada ayudante, Dios de gloria. Paso sin ayudante na Jesús de Nazaret, nan no por haci e trabou, no, Dios de gloria. Hunto, Padre Celestial, nos ta uni hunto, Padre, pa nos por haci e trabou, no, Señor, pa bo, Dios de gloria. Bo sa ta pa bo, Señor Jesús. Nos ta haciendo e trabou, no, Papa. Duna nos e sabiduria, Jesús de Nazaret. Duna nos e amor, Dios de gloria. Cada dia di nobo, Padre, pa nos por traha cu amor pa bo, Señor Jesús. Paso e trabou no ta pa bo, Dios de gloria. Sigui glorifica bo mes, Señor. Sigui duna mas sabiduria, Padre. Sigui yuda nan, Dios de gloria. Bo sa nan ken nan ta, Padre. Bo conoce nan lucha, Padre. Bo conoce nan dificultad, Jesús de Nazaret. Sigui obrando, Papa. Sigui capacita, Dios de gloria, cada dia di nobo, Padre Celestial. Danki pa nan, oh Dios. Danki pa nan, Jesús de Nazaret. Danki pa nan, Dios de gloria. Glorifica bo mes, Jesús, aleluya. Ban sigui clama, aleluya. Pa nos famia di pastor, aleluya. Nos sa cada dia, aleluya. Nos no ta stop di ora pa nan, aleluya. Paso ta Dios a manda nan akinan, aleluya. Pa predica na e almanan, aleluya. Caminda cada dia Dios ta papiando a traves di dje den nos bida, pa nos cambia nos bida. Ban sigui clama pa e famia di pastor. Caminda alma no Axel ta haci esey, aleluya. Sí, Señor, aleluya. Padre Santo, Dios mío, Tata, nos ta clama, nos ta roga bo, Dios mío, pa bo sirbidor, Jehová, famianan di pastor, Padre Celestial, Tata Santo, ta bo ta esun, mi Rey, cu a scoge, abo a yam'e, Padre Celestial, Dios de la gloria, el a abandona tur cos, mi Rey, el a bini aki, Jehová, Dios mío, pa haci bo obra, Padre, Tata Santo, abo conoce, Jehová, su curason, Padre Santísimo, mi Rey, Tata Santo, dun'e mas amor cada dia, Padre, Dios mío, forsa nobo, Jehová, su física, mi Rey, e tin mester di mas forsa, Padre, Tata Santo, oh, su esposa, Padre, hermana Zoraida, bo presencia, mi Rey, tur momento, tur dia, Padre Santísimo, Jehová, den lucha, den prueba, Jehová, bo ta hunto cune, Padre Santo, e obra, Padre, e ta hunto cune, mi Rey, Tata, nan tin mester di bo yudansa, Jehová, tur dia di nobo, Padre, oh Dios de la gloria, bo sirbidor, Padre Celestial, e tin mester, Jehová, di sabiduria, mas sabiduria, mas inteligencia, mas conocimiento, Padre, Tata Santo, duna direccionnan nobo, Jehová, revelacionnan nobo, Padre Santo, Tata, e pueblo, Dios mío, cu bo pone den su mannan, Padre amado, e tin cu guia, e tin cu vigila, e tin cu duna conseho, e tin cu duna instruccion, Padre, Tata, e tin mester di bo palabra, Jehová, un palabra nobo, cada dia, Padre Santísimo, e tin mester, Jehová, di e consehonan for di abo, mi Rey, pa e por duna bo pueblo, Padre, Dios mío, fortalece, Padre Celestial, mas di bo opcion riba su bida, Padre, un dobel porcion riba su bida, Jehová. Mas di bo candera, Jehová, mas di bo, Dios mío, e tin mester di dje, Padre Santísimo, Tata, su física, mi Rey, Dios mío, nos sa, Padre amado, Dios mío, Tata, no tin nada imposibel pa bo, Jehová, Tata Santo, abo ta esun, mi Rey, cu a haci e obra, e obra grandi, e milager grandi, abo ta esun cu a hacié, abo ta esun cu a hacié den su bida, Padre, su física, Jehová, oh, mi Rey, bo siervo, Padre Celestial. Sigui ward'é, sigui fortalesé, sigui kuid'é, Jehová, den e nomber di Jesús. Danki, Papá, danki, Jehová, pa bo sirbidó, danki pa nos pastor, danki, mi Rey, pa e sierva, danki, mi Rey, pa e famia pastoral, danki, Jehová. Danki, mi Dios, aleluya. Oh, gloria al Señor. Aleluya. Me has tomado en tus brazos y me has dado salvación. De tu amor has derramado en mi corazón. No sabré agradecerte lo que has hecho por mí. Solo puedo darte ahora mi canción. Laga nos lanta para pa canta e cantica cu tur bo mente, cu tur bo corazon. Awe nochi, aleluya. Gracias, gracias Señor. Gracias mi Señor Jesús. Gracias, gracias Señor. Gracias mi Señor Jesús. En la cruz diste tu vida, entregaste todo ahí. Vida eterna regalaste al morir. Por tu sangre tengo entrada ante el trono celestial. Puedo entrar confiadamente ante ti. Gracias, gracias Señor. Gracias mi Señor Jesús. Gracias, muchas gracias Señor. Gracias mi Señor Jesús. Gloria al Señor, alabanza a Dios. Thank you, Dios, aleluya. Thank you, Jesús. Thank you, Padre Celestial. Bisa Dios, thank you, awe tardi aki, aleluya. E merece gracias, awe tardi, aleluya. E merece merci apremidi. Done Bondye mèsi apremidi pou tout sa l fè nan lavi ou, pou tout sa l ap kontinye fè nan lavi ou. Done Dios gracias awe tardi, aleluya. Bisa Dios danki awe tardi, aleluya. Danki, Padre Celestial. Danki, oh Dios, pa tur loke bo ta hasiendo pa nos, Papa. Danki pa e krus Kalvario, Dios. Danki pa bo sanger poderoso, Señor. Danki, mi Dios. Danki, Jesús de Nazaret. Danki, Padre Celestial. Danki, oh Dios Todopoderoso. Bo ta Dios real. Bo ta Dios digno di alabansa, digno di gloria. Bo merece alabansa, Señor. Bo merece gloria, aki, oh Dios. Danki, Padre Celestial. Nos no tin palabra, Padre, pa gradisí Bo, oh Dios, pa tur loke, Papa, bo ta hasiendo pa nos, Señor. Ariba e krus Kalvario, Dios. Gracias, Thank you, oh Dios. Thank you, Jesús. Gracias, mi Señor Jesús. En la cruz diste tu vida, entregaste todo ahí. Vida eterna regalaste al morir. Por tu sangre tengo entrada ante el trono celestial. Puedo entrar confiadamente ante ti. Gracias, gracias Señor. Gracias mi Señor Jesús. Danki, danki Señor. Danki mi Señor Jesús, danki. Sera ku mente, aleluya. Bisa Dios, danki ku tur bo kurason. Danki, Señor. Danki, mi Señor Jesús. Mèsi, Matthew. Mèsi, Seyè. Mèsi, Seyè, mwen, Jezi. Mèsi, mèsi, anpil, Seyè. Mèsi, Seyè, mwen, Jezi. Gracias, muchas gracias, Señor. Gracias, mi Señor Jesús. Gracias, mi Señor Jesús. Gracias mi Señor. Gloria al Señor. Alabanza al Señor. Danki Jesús. Danki, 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 danki mi Dios. Danki Jesús. Danki Señor. Danki oh Dios. Aleluya. Precioso ta nos Dios. Aleluya. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba? Na su nomber. Na su nomber. Na su nomber. Gloria a Dios. Bo ta bon bini na cas di Dios. Awe nochi. Aleluya. Abo cu ta sigui cu nos tambe. Bo ta bon bini hunto cu nos. Aleluya. Nos no ta mira bo, ma si Dios si ta mira bo. Amen. Gloria a Jesus. Ban sigui cu e lectura awe tardi aki cu hermana Zoraida cu nos. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Dios bendiciona mi rumannan. Gloria a Dios. Laga nos habri nos palabra di Dios. Awe tardi, den Salmo 92. Gloria al Señor. Ta lesa di versiculo 1 te 8. Gloria al Señor. Salmo 92, versiculo 1 te 8. Gloria a Dios. Aleluya. Mi rumannan tin'e? Gloria a Dios. Palabra di Dios, ta lesa den nomber di Tata, di Yiu y su Santo Spirito. Ta bon pa duna agradecimento na Señor y pa canta alabansa na bo nomber, o Altisimo. Pa declara bo misericordia di mainta y bo fieldad tur anochi. Cu un instrumento di 10 cuerda y cu arpa, cu musica resonante toca riba lirio. Pasobra abo, o Señor, a haci mi contento cu loke bo a haci, pa motibo di e obranan di bo mannan, lo mi canta di goso. Ki grandi ta bo obranan, o Señor, bo pensamentonan ta mas profundo. Hendenan sin sinti no tin conocimento, tampoco un hende bobo no ta comprende esaki. Cu ora e malbado spruit manera yerba y tur cu ta haci iniquidad florece, ta pa nan wordo destrui pa semper. Ma abo, o Señor, ta halsa pa semper. Gloria al Señor. A nos ban gradici Dios pa su palabra. Dios Todopoderoso, Tata Santo, Señor. Danki pa e palabra, Dios Todopoderoso, Señor, oh Dios. Abo ta halsa pa semper, Señor, oh Dios. Yuda nos, Dios Tata, tur dia di nobo, pa sigui alsa bo nomber, Señor, oh Dios, den bo presencia, Señor. Y mira, Señor, tur recompensanan cu abo tin pa nos, Señor. Den nomber di Cristo Jesus. Amen. Dios sigui bendiciona mi rumannan. Gloria a Dios. Dios sigui bendiciona hermana Zoraida pa e precioso palabra di Dios. Ban sigui canta pa nos Dios cu hermana Dilia cu nos. Gloria a Jesus. Gloria a Dios. Y al nombre de Cristo, y a su nombre, y al nombre de Cristo. ¿Cuántos están contentos? ¿Cuántos están contentos? ¿Cuántos vinieron a alabar a Dios? Gloria a Dios, aleluya. Estamos aquí para alabar a Dios. Amén. Gloria al nombre del Señor. Vamos a orar por las alabanzas. Gloria al nombre de Jesús. Dios, te adoramos, Dios, te bendecimos, te damos gloria y te damos honra. Padre Celestial, en esta hora te presentamos las alabanzas, Dios, pidiendo que tú ministra nuestras vidas a través de ella, ministra a cada una de estas personas que nos están sintonizando, Señor, en el nombre de Jesús. Amén. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Vamos a cantar Alaba pueblo, alaba a tu Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Alaba pueblo, alaba a tu Dios, alaba hermano y hazlo de corazón. Alaba pueblo, alaba a tu Dios, alaba hermano y hazlo de corazón. Alaba pueblo, alaba a tu Dios, alaba hermano y hazlo de corazón. Alaba pueblo, alaba a tu Dios, alaba hermano y hazlo de corazón. Haz como Pablo que atado con cadenas su alma estaba libre y alababa a Dios. Haz como Pablo que atado con cadenas su alma estaba libre y alababa a Dios. Alaba pueblo, alaba a tu Dios, alaba hermano y hazlo de corazón. Alaba pueblo, alaba a tu Dios, alaba hermano y hazlo de corazón. atado con cadenas, su alma estaba libre y alababa a Dios. Haz como Pablo que atado con cadenas, su alma estaba libre y alababa a Dios. Y alababa a Dios, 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 y alababa a Dios. Alaba pueblo, alaba a tu Dios, alaba hermano y hazlo de corazón. Alaba pueblo, alaba a tu Dios, alaba hermano y hazlo de corazón. Haz como Pablo que atado con cadenas, su alma estaba libre y alababa a Dios. Haz como Pablo que atado con cadenas y alababa a Dios, y alababa a Dios, y alababa a Dios, y alababa a Dios. Y alababa a Dios, y alababa a Dios, y alababa a Dios. Su alma estaba libre, su alma estaba libre, su alma estaba y alababa a Dios. Su alma estaba libre, su alma estaba libre, su alma estaba libre. Glorias y alababa a Dios, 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 y alababa a Dios. Oh, gloria, su alma estaba, su alma estaba, su alma estaba y alababa a Dios. Su alma estaba, su alma estaba, su alma estaba y alababa a Dios. Alaba pueblo, alaba a tu Dios, alaba hermano y hazlo de corazón. Alaba pueblo, alaba a tu Dios, alaba hermano y hazlo de corazón. Haz como Pablo que atado con cadenas, su alma estaba libre. Oh, gloria a Dios. Haz como Pablo que atado con cadenas y alababa a Dios, y alababa a Dios, y alababa a Dios, y alababa a Dios. Y alababa a Dios, y alababa, aleluya, alábale, oh gloria a Dios. Su alma estaba, su alma estaba, su alma estaba, y alababa a Dios. Su alma estaba, su alma estaba, su alma estaba, oh gloria, y alababa a Dios, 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 y alababa a Dios. Oh Jehová, su alma estaba, su alma estaba, su alma estaba, y alababa a Dios. Su alma estaba libre, su alma estaba libre, su alma estaba libre, y alababa a Dios, y alababa a Dios, y alababa a Dios, y alababa a Dios. Oh, alábale, y alababa a Dios, y alababa a Dios. Oh, lo que se siente libre, alábale, y alababa, y alababa, y alababa, alababa a Dios, y alababa a Dios, y alababa a Dios, y alababa a Dios. Oh, gloria, y alababa a Dios, y alababa a Dios, y alababa a Dios, porque su alma estaba, su alma estaba, su alma estaba, y alababa a Dios. Su alma estaba, su alma estaba, su alma estaba, díselo fuerte, y alababa a Dios, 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 aleluya, oh gloria, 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 su alma estaba, su alma estaba, su alma estaba, y alababa a Dios, su alma estaba libre, su alma estaba, su alma estaba, y alababa a Dios. Alaba pueblo, alaba a tu Dios, alaba hermano y hazlo de corazón. Alaba pueblo, alaba a tu Dios. alma estaba libre. Haz como Pablo que atado con cadenas su alma estaba libre. Díselo y alababa, y alababa a Dios, y alababa a Dios. Alábale y alababa, y alababa a Dios, y alababa a Dios. Levanta tus manos y alababa a Dios, y alababa a Dios, y alababa a Dios. Tú que no estás sintonizando, alaba a Dios en esta tarde, aleluya. Porque tu alma está libre, alabado es el nombre del Señor. Oh, gloria. Su alma estaba, su alma estaba, su alma estaba y alababa a Dios. Su alma estaba, su alma estaba, su alma estaba y alababa a Dios. Y alababa a Dios, y alababa a Dios, y alababa a Dios. Oh gloria, y alababa a Dios, y alababa a Dios, y alababa a Dios, y alababa a Dios. Su alma estaba, su alma estaba, su alma estaba y alababa a Dios. Su alma estaba, su alma estaba, su alma estaba. Oh, alábale, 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 alaba a Dios, alaba a Dios, hermano, que tu alma está libre. Alábale, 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 alábale. Oh, gloria, dile alma mía, te ordeno que alaba a Dios, aleluya, porque Cristo me hizo libre, aleluya. Oh, gloria. Su alma estaba, su alma estaba, su alma estaba y alababa a Dios. Su alma estaba, su alma estaba, su alma estaba y alababa a Dios. Y a su nombre. ¿Cuántos son libres? ¿Cuántos vinieron a alabar a Dios? Oh, gloria a Dios, aleluya. Santo es el nombre del Señor. Vamos a cantar en el principio el Espíritu de Dios. Amén. Gloria a Dios, aleluya. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. Pero ahora se está moviendo dentro de mi corazón. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. Pero ahora se está moviendo dentro de mi corazón. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. Es en vivo, hermano, es en vivo. Vamos a cantarlo mejor. Aleluya. Gloria a Dios. En sobre las aguas. Gloria a Dios, adora a Dios, hermano, adórale, adórale. Vamos. Gloria a Dios. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. En el principio el Espíritu de Dios Se movía. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. Pero ahora se está moviendo dentro de mi corazón. Pero ahora se está moviendo dentro de de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal. Calles de oro, mar de cristal, calles de oro, mar de cristal, calles de oro, mar de cristal, calles de oro, mar de cristal. Oh Jerusalén, qué bonita eres, calles de oro, mar de cristal. Oh Jerusalén, qué bonita eres, calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal, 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 calles de oro, mar de cristal. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. En el principio el Espíritu de Dios se movía sobre las aguas. Pero ahora se está moviendo dentro de mi corazón. Pero ahora se está moviendo dentro de mi corazón. Oh Jerusalén, qué bonita eres, calles de oro, mar de cristal. Oh Jerusalén, qué bonita eres, calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar, calles de oro, aleluya, calles de oro, mar de cristal, calles de oro, mar de cristal, calles de oro, mar de cristal, calles de oro, mar de cristal. Por esas calles yo voy a caminar, calles de oro, mar de cristal, calles de oro, mar de cristal, calles de oro, mar de cristal. Y a su nombre. ¿Cuánto están preparados para caminar en esas calles? Gloria a Dios. Por esas calles todos vamos a caminar. Todo lo que aceptamos a Cristo, todo lo que nos vayamos con Él. Amén. Gloria al nombre del Señor. Pueden sentarse un momentico, hermano. Y vamos a tener a nuestro hermano Juni Camelia con el informe de evangelismo. Gloria a Dios. Dios bendiciona mi rumannan. Amén. Mi tin informenan. Gloria a Dios. Evangelismo cu resultado. Gloria a Dios. Amén. Nos Dios ta bon. Nos Dios ta maraviyoso. Djasabra nos a sali. Gloria a Dios. Evangelisa den bario di Noord Saliña. Gloria a Dios. E cantidad di casnan cu nos a alcansa ta 71 cas. Gloria a Jesus. Y e cantidad di personanan cu a scucha ta 49 persona a scucha e palabra di Dios. Gloria a Dios. Y e total personanan cu a acepta Cristo ta ocho persona. Gloria a Jesus. Amen. Nos yama Dios danki pa esaki. Gloria a Dios. Pasobra nos Dios ta bon. Gloria a Jesus. Cuando na kere cu nos Dios ta bon? Amen. Y Dios lo sigui haci maravilla na rumannan. Mi ta keda motiva mi rumannan. Gloria a Jesus. Laga nos sigui uni tur djasabra. Gloria a Jesus. Amen. Den bario aki di Noord Saliña predica e palabra. Pasobra esey ta e mandato cu Dios a manda nos. Bay bay predica evangelio na cada criatura. Esun cu kere ta salbá, esun ku no kere ta kondená. Pero nos, komo siervonan di Dios transformá, nos tin ku trese palabra. Amén. Dios bendishoná mi rumannan ku nos a semana dili. Amén. Gloria a Dios. Amén. El hermano Junior también tenía un especial en esta tarde. Amén. Gloria a Dios. Mi te canto alabanza pe honra y gloria di Dios. Amén. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Jesús. Mi te canta e alabanza ku te bisa. Quiero estar en tu presencia. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Quiero estar en tu presencia y poderte contemplar. Necesito estar contigo. Necesito adorar. Dame de beber de tu manantial. Dame de beber. Necesito más. Quiero estar en tu presencia y poderte contemplar. Aleluya. Necesito estar contigo. Aleluya. Necesito adorar. Dame de beber, aleluya. Mi sea tarde, aleluya. Dame de beber. Oh sí, Señor. De tu manantial. Aleluya. Dame de beber. Oh sí, Señor. Necesito más. Oh Señor, dame de beber. Oh, mi sabe tarde, aleluya. Oh Señor, de tu manantial. Aleluya, dame de beber. Aleluya, necesito más, necesito más. Aleluya, quiero más, aleluya. Aleluya. Quiero más. Aleluya. Quiero más. Aleluya. Más de tu espíritu, más de tu presencia. Quiero más. Aleluya. Quiero más. Aleluya. Quiero más. Aleluya. Yo quiero más. Aleluya. Yo quiero más. Yo quiero más y más y más de ti, mi Dios. Oh Señor, yo quiero más. Dile en esta noche, aleluya. Yo quiero más. Yo quiero más y más y más de ti, mi Dios. Oh Señor, yo quiero más. Abre los cielos, Señor, yo quiero más. Dile aleluya, yo quiero más y más y más de ti, mi Dios. Oh Señor, yo quiero más. Yo quiero más. Yo quiero más y más y más de ti, mi Dios. Yo quiero más. Aleluya. Yo quiero más. Aleluya. Yo quiero más. Oh Señor, quiero más. Yo quiero más. Yo quiero más. Yo quiero más. Yo quiero más y más y más de ti, mi Dios, oh Señor. Más. Aleluya. Siente su presencia, hermano. Él está aquí, aleluya. El Espíritu de Dios está aquí, aleluya. El Espíritu de Dios está aquí más, aleluya. Le yo quiero más, aleluya. Yo quiero más, Señor. Yo quiero más. Nosotros, hermana, dile, aleluya. Yo quiero más. Yo quiero más y más y más de ti, mi Dios. Gracias, Señor, aleluya. Dios bendiciona a mi hermana. Aleluya. ¿Cuánto quieren más? ¿Cuánto quieren más? Gloria al nombre del Señor. Denle un aplauso a Cristo, el que quiera más. Soberano es el nombre del Señor, aleluya. Poderoso es el nombre del Señor. Queremos más y más y más de ti, Señor, aleluya. Vamos a darle la bienvenida en esta tarde a nuestro hermano Domingo García. ¿Dónde está Domingo García? Le damos la bienvenida a Domingo García. Gloria a Dios, aleluya. Eres más que bienvenido a este lugar también. A nuestra hermana Ketty Burgos. ¿Cuánto le dan la bienvenida? Gloria a Dios. Katy. Ah, Hetty, Hetty, Hetty Burgos. Ah, perdón. Y también le vamos a dar la bienvenida a Jorge Luis Marte. Gloria a Dios, aleluya. También tenemos otra visita aquí, por aquí, por aquí. Antonio Josido, Josidón, así. Josidón, ¿no? Josilón. Gloria a Dios, aleluya. Denle un aplauso a Cristo. Son más que bienvenidos a este lugar, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Aquí tenemos también, vamos a saludar a Jan en Janoré, así. Allá en Curazao, saludo a todos los hermanos que nos están sintonizando en Curazao. También en Curazao tenemos un visitante, dos visitantes, tres visitantes, hermanos. Aleluya. Luxon, Marjorie y Coroleis. Corales. Ay, perdónenme, hermano, por esos nombres que yo le cambio. Ay, Dios mío. Pero yo lo amo así en el nombre de Cristo. Amén. Gloria al nombre del Señor. Son más que bienvenidos. Sigan yendo a Curazao ahí a escuchar la palabra de Dios. Estamos aquí para cualquier cosa, un viajecito. Aquí estamos cerquita, hermano. Así que cualquier momento, echen para acá. Amén. Y a ustedes, a cada uno, la puerta está abierta aquí en este lugar para que puedan venir a escuchar la palabra de Dios cuando quieran. Denle un aplauso a Cristo y vamos a ponerlo de pie y los sugieres pueden pasar para así cantar el coro de depositar las ofrendas. Gloria a Dios. Pero no deje de alabar a Dios. Dios se mueve en medio de las alabanzas. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Poderoso Dios. Gloria a Dios. Oremos, hermano, por las ofrendas. Gloria a Dios. Dios, te adoramos, Dios, te bendecimos, te damos gloria y te damos honra. Padre, en esta hora te presentamos las ofrendas, Señor, pidiéndote, Dios, que tú las recibas, Señor, y que sea tú bendiciendo a cada una de las personas, Señor, en el nombre poderoso de Jesús. Amén y amén. Gloria a Dios. Hay un canto en mi ser que los ángeles no cantan. Redimida, soy redimida. Hay un canto en mi ser que los ángeles no cantan. Redimida, soy redimida. Hay un canto en mi ser que los ángeles no cantan. Redimida, soy redimida. Yo soy lavada con la sangre de Cristo. Soy redimida, soy redimida. Yo soy lavada con la sangre de Cristo. Soy redimida, soy redimida. Hay un canto en mi ser que los ángeles no cantan. ciego ver y al cojo andar, al cautivo libra de la aflicción. Hay un río de vida que fluye en mí, hay un río de vida que fluye en mí. Hacia el ciego ver y al cojo andar, al cautivo libra de la aflicción. Hay un río de vida, hay un río de vida que fluye en mí. Hay un río de vida, hay un río de vida que fluye en mí. Hay un río de vida que fluye en mí. Hacia el ciego ver y al cojo andar, al cautivo libra de la aflicción. Hay un río de vida que fluye en mí. Hay un río de vida. Hay un río de vida. Hay un río de vida. Hay un río de vida, aleluya. Hay un río de vida que fluye en mí. Hay un río de vida que fluye en mí. Hay un río de vida que fluye en mí. Hacia el ciego ver y al cojo andar, al cautivo libra de la aflicción. Hay un río de vida, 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 hay un río de vida que fluye en mí. Y a mí, Me da poder, y a mí me da poder, y a mí me da poder para poder vencer, y a mí me da poder, y a mí me da poder, y a mí me da poder para poder vencer. Aleluya, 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 aleluya. La gloria bajó aquí, díselo. Aleluya, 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 aleluya. La gloria bajó aquí. Hay un río de vida que fluye en mí. Hacia el ciego ver y al cojo andar, al cautivo libra de la aflicción. Hay un río de vida que fluye en mí. Hay un río de vida. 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 Oh, gloria. Gloria a Dios en esta noche. Hay un río de vida que fluye en mí cuando tienen ese río. Adora a Dios. Gloria. Hay río de vida en mí. Gloria al Señor. A su nombre la gloria. A su nombre gloria. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Hay un río de vida. Hay un río de vida. Hay un río de vida. Señor. Gracias, mi rey. Danki, Señor. Danki, mi rei. ¿Y cuántos tienen ese río? Kuantu ta deseá e riu aki? ¿Cuántos tienen ese río? Kuantu tin e riu aki? Río de vida. Riu di bida. Ese río nos motiva. E riu ei ta motivá nos. Dios bendiga a mis hermanos ricamente en esta noche. Dios bendishoná mi rumannan rikamente awe nochi. El Señor está aquí en este lugar Señor ta akinan den e lugá aki para bendecirnos. pa bendishoná nos. Pueden tomar asiento un momento, alabanza al Mi Señor. rumannan por tuma asiento un momento. ¿Y cuándo dan la bienvenida a nuestra hermana María Kuantu Ángela? ta duna bon binida na ruman Maria Angela? A nuestra misionera, ¿o no? A nuestra misionera. Nos misionera. Amén. Estaba allá en Madagascar. E tabata aya na Madagascar. No que pasó hambre, está flaquita, pero no pasó hambre. Alabanza al Flaku, Señor. pero no ku el a pasa hamber. Estaba con dieta, aleluya. E tabata ku dieta. Y después pasó a Indonesia. Sí, despues el a pasa Indonesia. Pero ella puede saludaros en esta noche, alabanza al Dios Señor. bendishoná mi rumannan Dios rikamente. bendiga a mis hermanos ricamente. Mi ta kontentu di ta na kas bèk. Estoy contenta de poder estar en casa otra vez. Tabata seis luna kaminda mi a siña hopi. Eran seis meses donde yo aprendí mucho. Kaminda bo por konosé otro obra di Señor, kaminda bo ta mira diferente. Donde usted puede eh, conocer otra obra del Señor, donde usted puede ver ah, cómo trabajan diferente, en lugares, lugares diferentes. Amèn. I bo ta mira tambe, bo ta siña apresiá loke bo a krese den dje. Y uno, por esas circunstancias, ah, aprende a apreciar, valorar ah, lo que uno ha recibido, lo que uno, en el cual uno ha crecido. Amèn. Kaminda tin bidanan ku no tin lus ni awa na nan kas. Hay personas que no tienen ah, electricidad ni agua en sus Otronan, casas. otronan ku ta biba den santana, nan kas ta traha den santana. Otros que viven en el cementerio, sus casas están en el cementerio. Pero nos ta gradisí Dios pa por a mira esakinan i ta di un bunita eksperensia. Eh, doy gracias al Señor de poder ver esto, era una preciosa experiencia. Amèn. Kontentu di ta na kas mira tur e karanan atrobe. Contento de estar en casa y de ver todos esos rostros otra Amèn. vez. Dios bendishoná mi rumannan rikamente. Dios bendiga a mis hermanos ricamente. Y una próxima, oh, oh, una próxima oportunidad, nuestra hermana María Ángela nos va a testificar. Amén. Amén. Le vamos a dar a ella el culto completo, el alabanza al Señor. Y como Dios la guíe. Amén, hermanos. Y cuando mandan saludo para Madagascar y para Indonesia. Alabanza al Señor. Pero estar de pie en esta noche. Nos por lanta para awe nochi. Vamos a continuar con el, el estudio de esta mañana. Nos ta bai kontinuá ku e estudio di awe mainta. Yo quiero avanzar el mensaje Mi ke avansá den e mensahe para llegar al centro. Amén. pa yega na e punto sentral. Estamos viendo guiados por Nos Dios. ta mirando e tema Guiá pa Dios. Cómo Dios guía a sus hijos. Kon Dios ta guia su yunan. Hemos visto, hemos visto un serie de um, maneras Nos a wak un kantidat di maneranan como Dios no guía. Kon Dios no ta guia. Y hemos visto en esta mañana, I nos a mira awe meinta. amén, la primera manera como Dios guía. E promé manera kon Dios ta guia. Y comenzamos de lo más no usual Nos ta kuminsá di esun mas no usual a lo más usual. na esun mas usual. Y lo primero que hemos visto E promé ku nos a mira era Cristo tabata Cristo apareciéndose a personas. paresé na personanan. Amén. Es posible, Ta posibel? pero hoy día no es usual. E ta posibel, pero awendia esei no ta usual. No es la manera usual como Dios quiere comunicarse con nosotros. Esei no ta e manera usual ku Dios ke komuniká ku nos. En esta noche vamos a ver Awe nochi nos ta bai mira la segunda parte e di dos parti, en el slide 32. na slide 32. Alabanza al Señor. La manera como Dios nos guía, E manera ku Dios ta guia nos, que tampoco es usual, Tampoko ta usual, pero se puede. pero por. Ángeles, amén. Angelnan. Vamos a um, leer la palabra de Nos Dios. ta bai lesa e palabra di Dios. Y dice así, I e ta bisa asina aki. en Lucas 1, 11. Den Lucas 1, 11. Y sigue alabando a tu Dios en esta noche. I sigui alabá bo Dios awe nochi. Y se, las- y se le apareció un ángel del Señor puesto en pie a la derecha del altar del incienso. I un angel di Señor a paresé na dje, pará banda drechi di e altar di sensia. Nuestra hermana Maranja puede orar y pedir a Dios su guianza en esta noche. Ruman, sera bo wowo, alsa bo man, pidi Dios papia ku bo bida awe nochi. Dios Tata, Señor Dios di gloria, nos ta kon dilanti bo presensia, Señor. Nos yama bo danki di por ta den bo kas, oh Señor. Nos a kanta na bo, nos a hasi orashon na bo awe tardi, Señor Dios di gloria. Pero mira e momentu ki, Señor, nos ta sinta na mesa pa skucha bo palabra, Señor Dios di. di gloria. Tata Santu, Señor, Bo sa e nesesidat di kada persona den e lugar aki. Bo sa, o Señor, e preguntanan ku tin, e dudanan ku tin, o Señor, e nesesidatnan ku profundo ku tin den e ser, ku bo Spiritu Santu so sa kon pa ministrá, o Señor. Tata, usa bo siervo di un manera espesial, o Señor Dios di gloria, pa ministrá bo pueblo, Señor. Kaminda nos kada un por bai edifiká, o Señor. Kaminda nos kada un por risibí bo konsolashon, o Señor, i bo eksortashon awe tar, awe nochi, Señor Dios di gloria. I tur e honra i tur e gloria ta pa bo, Señor. Den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Mis hermanos pueden tomar asiento en esta noche. Mi rumannan por sinta awe nochi. Dios es bueno. Dios ta bon. Dios es grande. Dios ta grandi. Dios es maravilloso. Dios ta maravioso. Y es poderoso. Alaba a tu Dios. Alabá bo Dios. Guiados por Dios. Guiá pa Dios. Como Dios guía a sus hijos. Kon Dios ta guia su yunan. Cristo puede, puede presentarse personalmente. Cristo por presentá su mes personalmente. Pero no pierde su tiempo, si Pero lo no- puedo decir así. Pero e no ta pèrdè su tempu si bo bis'é asina. No, no, no. Usted no pierde su tiempo. Ok, e, abo no ta pèrdè bo tempu. Amén. Pedi- pidiendo que Jesucristo mismo aparezca a usted. No pèrdè bo tempu pidiendo Hesus mes paresé na bo. Porque no es la manera más usual. Pasobra no ta e manera mas usual. Él no habla con nosotros así. E no ta papia ku nos asina. Son excepciones. Ta esepshonnan. Segundo, ángeles. E di dos, angelnan. Alabanza al Señor. Amén. Estamos en el slide 32. Nos ta na slide 32. Ángeles. Angelnan. Eh, en el pasado, Den pasado, tanto el Antiguo Testamento den tantu den Tèstamènt Bieu como en el Nuevo Testamento, komo Tèstamènt Nobo, hay muchos casos tin hopi kasonan donde ángeles han aparecido a seres humanos. kaminda angelnan a paresé na ser humanonan. Son seres servidores. Ta sernan sirbidónan. Sirven a la humanidad. Nan ta sirbi e humanidat. Los ángeles sirven a nosotros. E angelnan ta sirbi nos. Y hay muchos casos, amén. I tin hopi kasonan. En este, en Lucas 1, Den Lukas unu, se relata cuando el ángel apareció a Zacarías. ta relatá ora e angel a paresé na Zakarías. Zacarías, esposo de Elizabeth. Zakarías kasá di Elisabèt. Zacarías era levítico. Zakarías tabata un levítiko. Era sacerdote. E tabata saserdote. Y estaba haciendo su oficio bajo la ley. E tabata hasiendo su ofishi bou di lei. En el tabernáculo. Den e tabernakel. Alabanza al Señor. Y le apareció un ángel. I un angel a paresé na dje. Él no lo pudo creer. E no por a kere. Se espantó. El a spanta. Y Zacarías ya era de edad. I Zakarías ya tabata di edat. El ángel vino con un mensaje de Dios para él. E angel a bin ku un mensahe di Dios p'e. Directamente. Direktamente. Qué precioso, ¿no, hermanos? Ki presioso, òf no, rumannan? El ángel le vino a decir. E angel a bin bis'é. Que Elizabeth va a quedar embarazada de él. Ku Elisabet lo keda na estado di dje. Alabanza al Señor. Él no lo pudo creer. E no por a kere esaki. Amén. Y dijo, ¿cómo va a ser eso? El a bisa, Kon por ta? El ángel le dio una señal. I e angel a dun'é un señal. Vas a quedar mudo. Lo bo keda mudo. Qué señal tan terrible, ¿no, hermanos? Ki señal tan teribel, òf no, ruman? Alabanza al Señor. Imagínese. Imaginá bo mes. Usted y yo que nos gusta alabar a Dios, ¿o no? Abo ku ami ku gusta alabá Dios, òf no? Amén, hermanos, ¿o no? Òf no? Y usted se queda mudo. I bo ta keda muda. Glorificado sea el Señor. Los que no les gusta alabar al Señor. Esnan ku no gusta alabá Señor. Amén, le da lo mismo alabanza al Señor. ¿O no? Òf no? Él se quedó mudo. El a keda muda. Por la palabra de Dios. Pa medio di e palabra di Dios. Alabanza al Señor. Pues los ángeles también hacen maravillas. E angelnan tambe ta hasi maravianan. Y cuando nació su hijo. I ora su yu a nase. ¿Quién era su hijo? Ken tabata su yu? Juan Bautista. Juan Bautista. Y le quisieron dar nombre. I nan ker a duna nòmber. Porque el ángel le dijo también cómo tenía que llamar a su hijo. I e angel a bis'é tambe kon e mester a yama su yu. Entonces él creyó después que quedó mudo. El a ke, ora el a kere el a keda muda. Amén. No, creyó después que quedó mudo. El a kere despues ku el a keda muda. Alabanza al Señor. Y cuando nació el hijo le querían dar nombre. I ora e yu a nase ku nan ker a dun'é nòmber. Le querían llamar Zacarías. Nan ker a yam'é Zacarías. El a hasi, Alabanza al Señor. Amén. Y escribió, I el a skibi. su nombre Su nòmber es Juan. ta Juan. Y cuando escribió eso, I ora el a skibi esei, su lengua se soltó su lenga a lòs atrobe. y comenzó a alabar al I el a Señor. kuminsá alabá Señor. Pues ángeles aparecen también a seres humanos. Pues angelnan ta paresé tambe na e ser humano. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Es más, Ta mas. yo creo que en esta noche Mi ta kere ku awe nochi. hay ángeles en este lugar. Tin angelnan den e lugá aki. Hay ángeles en este lugar. Tin angelnan den e lugá aki. Están sentados ansiosos ahí, aleluya. Nan ta sintá ansioso einan. O de pie, alabanza a Jesús. Òf pará. Tal vez en este altar hay ángeles. Kisas na altar aki tin angelnan. Tal vez hay arcángeles. Kisas tin arkangelnan. Y yo creo que hay arcángeles aquí, hermanos. Mi ta kere ku tin arkangelnan akinan, rumannan. Porque Jesús está aquí. Pasobra Hesus ta akinan. Y donde Él va, ahí van también los ángeles protectores. Aleluya. Kaminda e ta bai, e angelnan protector tambe ta bai. Pues en esta noche hay arcángeles en este lugar. Pues awe nochi tin arcángel den e lugá aki. Cuánto para alabar al Señor. Cuánto pa alabá Señor. A su nombre sea la gloria. A su nombre e gloria. Pero no es la manera más usual. Pero no ta e manera mas usual. Que Dios usa. Ku Dios ta usa. Para comunicar con nosotros. Pa komuniká ku nos. En Lucas 2.13 también podemos ver. Den Lucas 2.13 tambe nos por mira. Alabanza al Señor. Estamos viendo la segunda manera como Dios nos puede guiar. Nos ta mira e di dos manera kon Dios por guia nos. Pero que no es usual. Pero ku no ta usual. En Lucas 2.13 dice. Den Lucas 2.13 ta bisa. Y repentinamente apareció con el ángel una multitud de las huestes celestiales que alababan a Dios y decían. I di repente a paresé huntu ku e angel un multitut di ehérsito selestial dunando alabansa na Dios i bisando. Amén. Cuando Jesús iba a nacer o nació allí ya alabanza al Señor. Ora Hesus ya nasi nan kaba. Amén. Pa, vino un ángel Un angel a bin a los pastores na e pastornan que estaban eh, de noche pastoreando. ku tabata pastoriando anochi. Alabanza al Señor, Cristo vive. Adora a tu Dios. Alabá bo Dios. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Y les dio un mensaje. El a duna nan un mensahe. De repente en el cielo o en la tierra apareció un ángel. Di ripiente den shelu òf na tera aparesé un ángel. Y le dio un mensaje. El a dun'é un mensahe. Que el rey del mundo. Ku e rei di mundu. El salvador del mundo. E salbador di mundu. Nació, alabanza al Señor. A nase. Y cuando dijo eso. I ora el a bisa esei. De repente ellos pudieron ver Di ripente nan por a mira. el cielo lleno de ángeles. E shelu, e shelu yen di angelnan. Multitudes de ángeles. Multitut di angelnan. Dice multitud de las huestes celestiales. E ta bisa multitut di e ehérsito celestial. Alabando al Señor. Dunando alabansa na Dios. Adorando al Señor. Adorando Dios. Hay ángeles, hermanos. Tin angelnan, rumannan. Hay poderes espirituales por todas partes. Tin poder spiritual tur kaminda. Hay los ángeles de Dios. Tin angelnan di Dios. Sobre esta tierra. Riba e tera. Aunque este mundo fue entregado al diablo. Aunke mundu aki a wòrdu entregá na diabel. Y el diablo y sus ángeles están guiando este mundo. E diabel i su angelnan ta guia e mundu. Pero Dios tiene su iglesia aquí en la tierra. Pero Dios tin su iglesia aki na tera. Y los ángeles del Señor. I e angelnan di Señor. Que cuidan nuestras vidas. Ku ta kuida nos bidanan. Amén. Yo creo que cada uno de nosotros tenemos un ángel o más protector, alabanza al Señor. Mi ta kere ku kada un di nos tin un òf mas un angel protektor. Amén. Me da pena de ese ángel. Mi ta duna, mi ta duna mi, mi ta haña duele dje angel ei. Que tiene que ser ángel de un dominguero, alabanza al Señor. Ku mester ta angel di esun ku ta bin djadumingu so. Alabanza, yo, yo, yo quiero estar con otros ángeles allá en el culto. Mi ke ta ku otro angelnan aya den sirbishi. Pero ese flojo no quiere, levántate. Pero e floki no ke lanta, lanta. Alabanza al Señor. Él no puede ir. E no por bai. Porque esa es protector de ese eh, Pasobra e ta protector dje esaki. hombre o mujer de Dios. E homber of e muher di Dios. ¿Cuál para el Señor? ¿Ustedes también lo piensan así? Boso tambe ta pensa asina? Pero hermanos, Pero rumannan, no es la manera más usual pero no ta e manera mas usual que Dios nos habla. ku Dios ta papia ku Pues nos. no tenemos que orar a Dios. Pues no tenemos que orar a Dios. Pues nos no tin di hasi orashon na Dios. Pidiendo a Dios. Pidiendo Dios. Que mande un ángel. Pa manda un ángel. Amén. Es mejor pedir a Dios que manda a Ángel Rodríguez, pero no un ángel del cielo. Mihó nos pidi Dios manda Ángel Rodríguez, pero no un ángel di shelu. Eso es más usual, alabanza del Esei ta Señor. mas usual. Ah, Naturalmente ángeles nos pueden aparecer, Naturalmente, angel por paresé. pero no es la manera como Dios quiere comunicarse con usted. Pero no ta e manera ku Dios ke komuniká ku bo. Aunque hay muchos ejemplos. Aunke tin hopi ehèmpel, Se presentan como ser humanos. Ta presentá komo ser humano. Amén. Vemos en el caso de Lot. Nos ta mira den kaso di Lot. Cuando esos ángeles llegaron a Sodoma. Ora e angelnan a yega Sodoma. Amén. Las personas de ese pueblo lo vieron como personas, como hombres. Hendenan di e pueblo ei a mir'é komo persona, komo hendenan. Y Job los hospedó en su casa. I Job a hospedá nan na su kas. Pero eran ángeles. Pero tabata angelnan. Amén. Abraham también. Abraham tambe. Antes de esos ángeles ir a Sodoma y Gomorra, él los hospedó. Promé ku e angelnan a bai Sodoma i Gomorra, el a hospedá nan. Él cocinó para ellos. El a kushiná pa nan. Los ángeles comen. E angelnan ta kome. Alabanza al Señor. No sé cómo, alabanza al Señor. No sa kon. Pero tiene un cuerpo. Pero nan tin un kurpa. Un cuerpo espiritual. Un kurpa spiritual. Y ahí Daniel vio ángeles. Daniel a mira angel. Pues en toda la Biblia está lleno de personas que vieron ángeles. Den henter Beibel tin ehèmpel di personanan ku a mira angelnan. Pero después que llegó el Espíritu Santo, Pero despues ku Spiritu Santu a yega, no es la manera más usual no ta e manera mas usual que Dios nos habla, que Dios habla a su pueblo. Ku Dios ta papia ku su pueblo. No digo que no es posible. Mi no ta bisa ku no ta posibel. Porque hay ángeles ahora presentes en este lugar. Pasobra tin angelnan presente den e lugá aki. Y Dios puede permitirnos ver a esos ángeles. I Dios por permití nos mira e angelnan aki. Amén, hermanos. Pero cuando estás orando, Pero ora bo ta hasiendo orashon, no es la manera de buscar a Dios. no ta e manera di buska Dios. Dios, que si quiere el angelito más pequeño me venga a decir algo, Señor, Señor. si kier e angel di mas chikitu bin bishitá mi, Señor. No, hace, no hacemos esa oración. Nos no ta hasi e orashon. ¿O no, hermanos? Òf no, ruman? Mira, en, en, en 2 Corintios 12, Den 2 Korintio 12, alabanza al Señor. Porque hay peligro en esa parte, alabanza al Pasobra Señor. tin peliger den e parti ei. En, en 2 Corintios 11, Den 2 Korintio 11, alabanza al Señor. Versículo 14 versíkulo 14 y versículo 15. i versíkulo 15. Dice allí la palabra del E Señor. palabra di Dios ta bisa einan. Y no os maravilla, no, y no es maravilla, porque el mismo Satanás se disfraza como ángel de luz. I no ta nada straño pasobra Satanas mes ta disfrasá su mes komo un angel di lus. Alabanza al Señor. Se dice disfraza como ángel de luz. E ta bisa e ta disfrasá su mes komo un angel di lus. Él era ángel de luz. E tabata angel di lus. Pero después que se rebelió, Pero despues ku el a rebeldiá, Dios le quemó. Dios a kim'é. El diablo está totalmente quemado. Diabel ta kompletamente kimá. Y como dijo el pastor Pablo, I manera pastor Pablo a bisa, con su cabeza de arepa, hermanos. Ku su kabes di arepa. Porque Cristo le aplastó en la cabeza. Cristo a plecha su kabes. Alabanza al Señor, amén. Ya ustedes pueden ver al diablo. Ya bo por mira diabel. Quemado. Kimá. Y con su cabeza como arepa de hermana Marta. Alabanza al Señor. Ku su kabes manera arepa di hermana Marta. Al nombre de Cristo sea la gloria. Na nòmber di Cristo gloria. Pero él tiene la capacidad. Pero e tin e kapasidat. De disfrazarse como ángel de luz. Di disfrasá su mes komo angel di lus. Y presentar a usted. I presentá na bo. Amén. Como un hombre bonito. Manera un hòmber bunita. Como, como un ángel de luz. Manera un angel di lus. Bueno, para alabar al Señor. Y en Apocalipsis 12, Den Revelashon 12, la Biblia nos dice Beibel ta bisa nos que hay millones, miles y millones de ángeles ku tin mil i mil di angelnan que cayeron ku a kai y siguieron al diablo. I nan a sigui diabel. Alabanza al Señor. Mira Revelación 12, versículo 4. Mira Revelashon 12, versíkulo 4. Dice así. E ta bisa asina aki. Vamos a leer el versículo 3 primero. Ban lesa versíkulo 3 promé. Alabanza al Señor. Cristo vive. También apareció otro señal en el cielo. I un otro señal a aparesé na shelu. Dice allí. E ta bisa einan. He aquí un gran dragón escarlata. I mira, un dragon grandi kòrá. Que tenía siete cabezas y diez cuernos. Ku shete kabes i dies kachu. Y sus cabezas siete diademas. I riba su kabes shete diadema. Está hablando de Satanás. E ta papiando di Satanas. Alabanza al Señor. Parece mucho al dragón del capítulo 13, E parse hopi e, e dragon di kapítulo 13, pero es diferente. pero e ta diferente. Este es Satanás. Esaki ta Satanas. Y su cola arrastraba la tercera parte de las estrellas del cielo I su rabu a lastra un di tres parti di streanan di shelu bai kuné. y las arrojó sobre la tierra. Bai kuné i tira nan riba tera. Amén, hermanos. Sabemos la rebelión del diablo allá en el tercer cielo. Nos sa e rebeldia di diabel aya den di tres shelu. Amén. Era como, era un arcángel, un querubín, E tabata un kerubin, protector del trono de Dios. protektor di trono di Dios. Alabanza al Señor. Pero dado momento se levantó contra el Señor. Pero dado momento el a lanta kontra Señor. Era un ángel especial. E tabata un angel spesial. Su nombre era Luzbel, Su nòmber tabata Luzbel, portador de luz. portadó di lus. Dios hizo un huerto allá arriba para él, Dios a traha un hòfi aya riba p'e. porque él era especial, E tabata spesial. más especial que todos los ángeles allá en gloria, Mas spesial ku tur e angelnan aya den gloria. que tenía su propio huerto. Tabatin nan propio hòfi. Amén, tenía su propio trono, Tabatin su propio trono. porque él, él, la Biblia dice que él tomó su trono Beibel ta bisa ku el a tuma su trono. y dijo, yo subiré a lo alto El a bisa lo mi subi bai ariba. y pondré mi trono I lo mi pone mi trono. al lado del Altísimo. Banda di Esun Altísimo. Qué atrevido, hermanos. Ki tribí, ruman. Alabanza al Señor. Amén. Que Dios que te dio todo eso, Ku Dios ku a duna bo tur esei. ahora quieres el trono de Dios también. Awor bo ke trono di Dios tambe. Alabanza al Señor. ¿Cuál alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Pues él tenía un trono. Pues e tabatin un trono. Pues cierta alabanza iba a Luzbel. Sierto alabansa tabata bai pa Luzbel. Él dirigía los cánticos. E tabata dirigí e alabansanan, e kantikanan. Dios le adornó de piedras preciosas. Dios a dòrn'é di piedranan bunita. Amén, hermanos. Pero vino orgullo en su corazón. Pero orguyo a bin den su kurason. Qué terrible es el orgullo, hermanos. Ki teribel ta e orguyo, ruman. Alabanza al Señor. Los hijos de Dios son humildes. E yunan di Dios ta humilde. Amén, son como niños. Nan ta manera mucha. Inocentes y humildes. Inosente i humilde. Alabanza al Señor. Que fácilmente se someten al Señor. Fásilmente ta someté na Señor. Y dice, I e ta bisa. Su cola Su rabu. Arrastró la tercera parte de las estrellas del cielo. Su rabu a lastra un di tres parti di e streanan di shelu. Y las arrojó sobre la tierra. Bai kuné a tira nan riba tera. Esto habla, las estrellas, habla de los ángeles. Strea ta papia dje angelnan. Hay millones de ángeles. Tin mion di angelnan. Alabanza al Señor. El cielo, el tercer cielo está lleno de E di ángeles. tres shelu ta yen di angelnan. Y el diablo logró convencer una tercera I e parte. diabel a logra konvensé un di tres parti. Alabanza al Señor. No era algo fácil, hermanos. No tabata algu fásil, rumannan. Por eso no tenemos que enojar P'esei nos no tin di rabia con toda esa gente ku tur e hende que el diablo los convence. ku diabel ta konvensé. Si él pudo convencer a ángeles que estaban en la presencia del Señor. Si e por a konvensé angelnan ku tabata den e presensia di Dios. Por eso no hay salvación para ángeles. Ta p'esei no tin salbashon pa angelnan. Una vez una señora en el radio dijo, ay pobrecito diablo. Un bia un persona na radio a bisa, Ai pober diabel. Ella va igual al infierno con el, eh, eh, al, al lago de fuego como el diablo. E ta bai fièrnu meskos ku diabel. No hay pobrecito diablo. No tin pober diabel. No hay salvación para el diablo. No tin salbashon pa diabel. Ni los ángeles que siguieron al diablo. Ni e angelnan ku a sigui diabel. Estaban en la presencia de Dios. Nan tabata den e presensia di Dios. Ellos veían a Dios todos los días. Nan tabata mira Dios tur dia. Sentían la gloria de Dios todos los días. Nan tabata sinti amor di Dios tur dia. Y aún así, I aun asina, escogieron para creer a Satanás. Nan a skohe pa kere Satanas. Ángeles, Angelnan. arcángeles, Arkangelnan. serafines, Serafinnan. querubines, Kerubinnan. fueron detrás del diablo. A bai tras di diabel. Una tercera parte. Un di tres parti. Siempre uno puede escoger. Semper un persona por skohe. Una tercera parte Un di tres parti. escogió a seguir a Satanás. A skohe pa sigui Satanas. A Luzbel. A Luzbel. Alabanza al Señor. Pero dos tercera parte Pero dos di. Dos di tres parti. Allá en gloria. Aya den gloria. Dijeron no a Satanás. A bisa no na Satanas. Dijeron no al diablo. A bisa no na diabel. No nos vamos a levantar en contra de nuestro creador. Nos no ta bai lanta kontra di nos Kreador. Cuando para alabar al Señor. Kuantu pa alabá Señor. Ellos escogieron para pararse firme. Nan a skohe pa para firme. No me importa cuánto poder tienes, Luzbel. No ta importá mi kuantu poder bo tin, Luzbel. Dios te puso en autoridad. Dios a pone bo den outoridat. Eres mayor que yo, decían los ángeles. Abo ta mayor ku mi, angelnan tabata bisa. Pero no voy contigo en contra de Jehová. Pero mi no ta bai ku bo kontra di Jehová. Mi creador. Mi Kreador. Dios fue quien me creó. Dios ta esun ku a krea mi. Jamás me levantaré contra él. Hamas lo mi lanta kontra dje. Dos terceras partes dijeron no. Dos di tres parti a bisa no. Y una tercera parte I un di tres parti dijeron sí. a bisa sí. Te voy a seguir. Mi ta bai sigui bo. Recuerda, diablo. Kòrda, diabel. Cuando estás allí, Ora bo ta einan. recuerda Kòrda. elevarme de posición. Aleluya. Elevá mi posishon. La Biblia dice, dice que hizo política en el cielo. Beibel ta bisa ku a hasi polítika den shelu. Comenzó a conversar y a ofrecer cosas que él no tenía. El a kuminsá kombersá i ofresé kosnan ku e no tabatin. La Biblia dice que hay ministros de Satanás. Beibel ta bisa ku tin ministernan di Satanas. Que ellos también se disfrazan como ministros y apóstoles de luz. Ku ta disfrasá nan mes tambe komo ministernan i apòstelnan di lus. Ofreciendo cosas que ellos no tienen. Ofresiendo kosnan ku nan no tin. Ofreciendo profecías que ellos no tienen. Ofresiendo profesianan ku nan no tin. Ofreciendo bendiciones y casas que ellos no tienen. Ofresiendo bendishon i kasnan ku nan no tin. Cuando para alabar al Señor. Kuantu pa alabá Señor. Y una tercera parte. I un di tres parti. Le siguió. A sigui nan. Alabanza al Señor. Y fue echado sobre la tierra. I a wòrdu tirá riba tera. Llegará un tiempo. Un tempu lo yega. Porque todavía Satanás tiene acceso al tercer cielo. Pasobra te ainda Satanas tin akseso na e di tres shelu. Dios sacó al diablo y los que le siguieron del tercer cielo. Dios a saka diabel i esnan ku a siguié for di di tres shelu. Pero de tiempo en tiempo Satanás tiene que ir a dar cuenta y razón a Dios. Pero de bes en kuando, kada tempu, Satanas tin di bai duna kuenta na Dios. Alabanza al Señor. Recuerden el caso de Job? Bo ta kòrda e kaso di Job? Donde Dios le preguntó. Kaminda Dios a puntr'é. De dónde vienes? Di unda bo ta bini? Satanás. Satanas. Y él contestó al Señor. I el a kontestá Señor. Y dice allí la palabra cuando los hijos de Dios se presentaban ante el Señor, ante Dios. E ta bisa ora e yunan di Dios tabata presentá na Señor. Amén. Y él también estaba allí. I e tambe tabata einan. Y a su nombre. Na su nòmber. Y Dios le preguntó, ¿de dónde vienes? I Dios a puntr'é, Di unda bo ta bin? De andar por la tierra, rodear la tierra, andar por ella. Di kana rònt riba tera. Y Dios le preguntó, I Dios a puntr'é, Cuando estabas allá, Ora bo tabata ayanan, ¿viste a mi siervo Job? Bo a mira mi sirbidó Job? Había millones, millares de gente sobre la tierra. Tabata miyon i miyadan di hende na riba tera. Pero él sabía Pero e tabata sa de Job. di Job. Alabanza al Señor. Pero él tiene acceso aún. Pero e tin akseso ainda. Dios sacó esa tercera parte del tercer cielo. Dios a sak'é for di e di tres parti di shelu. No, Dios sacó la tercera parte de esos ángeles. Dios a saka e di tres, un di tres parti dje angelnan. Del tercer cielo. For di di tres shelu. Y están en el segundo esfera, segundo cielo. I nan ta den e di dos shelu. Amén, en los aires celestes. Den e airenan celeste. Y también en el infierno. I tambe den fièrnu. Y de los aires celestes. I den e airenan celeste. Desde allí. For di einan. Y desde el infierno. I for di fièrnu. Hay puertas. Tin portanan. Donde ellos, túneles, donde ellos salen para hacer la guerra a nosotros que en la tierra. Tin tùnel kaminda nan ta sali pa hasi guera ku nos aki na tera. Pues, ¿qué quiere decir? ¿Qué quiero decir con esto? Ki mi ke bisa ku esaki? Ellos ya están obrando en la tierra. Ya nan ta obrando riba tera. Llegará un día Lo yega un dia. que Dios lo va a sacar también del segundo cielo. Ku Dios lo saka nan tambe for di e di dos shelu. Y que el diablo ya no va a tener acceso más a Dios. Ku diabel ya no tin mas akseso serka Dios. Y van a estar echados sobre la tierra. I nan lo wòrdu bentá riba tera. Alabanza al Señor. ¿Cuándo para alabar al Señor? Kuantu pa alabá Señor? Millones. Miyonan. De demonios. Di demoñonan. Que nos hacen la guera. Ku ta hasi nos guera. Que quieren desviar al ser humano. Ku ta desviá e ser humano. Que están en todo este mundo. Ku ta rònt e mundu ki. Contra ellos tenemos guera. Kontra nan nos tin guera. Si usted ve en en Efesios 6. Si bo wak den Efesionan seis. Estoy todavía hablando de las maneras como Dios nos guía. Te ainda nos ta papiando dje maneranan kon Dios ta guia nos. Pero estoy enfatizando el peligro de orar. Para que ángeles Mi ta enfatisando e peliger di hasi orashon pa angel. Nos ve, que ángeles vengan a nuestra ayuda. Pa angelnan bin na nos yudansa. En el versículo 12 de Efesios 6. Den Efesionan seis, versíkulo 12. Dice la palabra del Señor. E palabra di Dios ta bisa. Porque no tenemos lucha contra sangre y carne. Pasobra nos lucha no ta kontra karni i sanger. Sino contra potestades. Sino kontra e gobernantenan. Sino contra principados. Kontra e podernan. Contra gobernadores de las tinieblas de este siglo. Kontra e forsanan mundial di e skuridat aki. Contra huestes espirituales de maldad en las regiones celestes. Kontra e forsanan spiritual di maldat den lugánan selestial. Todo esto Tur esaki es ejército celestial. e ehérsito selestial. Son ángeles caídos. Ta angelnan kaí. De diferentes rangos. Di diferente rango. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Que se presentan. Ku ta presentá. Que están en los hogares. Ku ta den hogarnan. Que van a los hogares. Ku ta bai den hogarnan. Hasta de los cristianos. Hasta dje kristiannan. Cuánto por alabar al Señor? Kuantu por alabá Señor? Usted cree eso? Bo ta kere esaki? O ¿Cómo puede ser Bo ta bisa kon por ta? que hay un ángel caído en mi casa? Ku tin un ángel kaí na mi kas. ¿De dónde se entró? Di unda el a drenta? Y a su nombre. A na su nomber. Él no necesita puerta para entrar. E no mester di porta pa drenta. Son seres espirituales. Ta sernan spiritual. Alabanza al Señor. Y con gusto van a la casa de los cristianos. I ku gustu, ku smak nan ta bai na kas di e kristiannan. Alabanza al Señor. Para ahí muy cerquita. Pa einan hopi serka. Hacer la guerra. Hasi guera. Influenciarlos. Influensha nan. Dejar sentir sus pensamientos, sus sentimientos. Laga nan sinti nan pensamentunan i sintimentunan. A su nombre sea la gloria. Na su nomber e gloria. Por eso Dios nos dice. P'esei Dios ta bisa nos. Que hay que vestir toda la armadura de Dios. Mester bisti tur e armadura di Dios. Alabanza a Jesús. Tenemos que cuidar en qué lugares nos vamos, hermanos. Nos tin di cuida nos mes cualke lugar cu nos ta bay, rumannan. Amén. ¿Qué lugar visitamos? Ki lugar nos ta bishita? Porque a veces hay lugares que no son buenas. Ah, tin bia, tin lugarnan cu no ta bon. Y un, un, un demonio nos puede seguir, alabanza al Y un Señor. demonio por sigui nos. Un ángel nos puede seguir. Un angel por sigui nos. Gloria al Señor. Los mundanos, cuando entran a la casa, entran, entran No des pa dan la vuelta. E mundanonan ora nan drenta casa nan ta drenta ku cara pero nan ta boltu. Y después cierran la puerta. Despues nan ta cera e porta. Y le ponen llave. Nan ta loke. A ver si hay un ángel por ahí, alabanza al Wak si Señor. tin un ángel ei banda. Y después cierran la cortina. Y despues nan ta cera e cortina. Pero eso no te ayuda. Pero esei no ta yuda bo. Cuando piensas por qué entraste con espalda a la casa. Ora bo pensa ku bo a drenta ku lomba den kas. Y cierra la puerta. Y bo ta sera e porta. Y das la vuelta. Y bo ta bira. Ahí él está esperándote. Einan e ta wardando bo. Alabanza al Señor. Los ángeles caídos se meten en las casas. E angelnan kaí ta drenta den e kasnan. Hasta de los cristianos. Hasta dje cristiannan. Alabanza al Señor. Y a veces le dan malos sueños. Y tin biaha nan ta duna nan mal soñonan. A veces pelean con ellos. Tin biaha nan ta bringa ku nan. ¿Usted nunca peleó con un, uno de esos demonios? Bo no a bringa nunca ku un dje demonionan ei? Y usted está levantado, pero no se puede levantar. Bo ta lantá, pero bo no por lanta. ¿O no? Of no? ¿Nunca le pasó? Nunca a pasa ku bo? Glorificado sea el Señor. Pelean contigo. Ta bringa ku bo. A veces están en tu casa. Tin biaha nan ta den bo kas. Glorificado sea el Señor. Y te motivan a gritar, aleluya. Nan ta motivá bo pa grita. Cuando uno tiene pleito allá en su casa. Ora bo tin pleitamento allá na bo kas. Amén. Y la cosa se pone caliente así. E kos ta bira hot asina. Y tus emociones se ponen caliente. Y bo emocionnan tambe ta ta bira caliente, bira hot. Los demonios dicen. E demonionan ta bisa. ¡Hay fiesta! Tin fiesta! Alabanza al Señor. Porque cuando uno se enoja. Y ta rabia. Cuando uno se enoja. Ora bo rabia. Ahí está la pista para nosotros. I nan ta e pista pa nos. Y ellos van a balear en esas emociones. I nan ta bai balia den emocionnan. Y usted se enoja más. Y bo ta rabia mas ainda. ¿O no? Of no? Pierde el control. Bo ta perde control. Alabanza al Señor. Y enoja más aún. Y bo ta rabia mas ainda. Y toma el vaso. Y bo ta tuma e glas. Y los demonios dicen, ya, ya, sí, tíralo, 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 tíralo. Y ya, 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 tir'é, tir'é, tir'é. Y después, ahora hermanos, Pastor tiene mucha fantasía, ¿no? Pastor tin hopi fantasia. Así es, hermanos. Asina ta, rumannan. Y después de eso uno dice, ay, ¿qué he hecho? Despues di bo ta bisa, Ki mi a hasi? Pastor, he fallado. Pastor, mi a faya. Soy cristiano, pero casi, casi ese hombre, casi lo mato, pastor. Pastor, mi ta cristian, pero casi, casi. No sé qué hacer. Mi sa kiko hasi. Son ángeles caídos. Angelnan caí. Son demonios. Ta demonionan. Que quieren atribular a nuestras Ku vidas. ke tribulá nos bida. Pues cuando usted está orando por guianza al Señor, del Ora bo Señor, ta hasiendo orashon pa guiansa na Señor. dirige su oración a Dios. Dirigí bo orashon na Dios. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Con la ayuda del Espíritu Santo. Ku yudansa di Spiritu Santu. No pides ayuda a ningún ángel. No pidi yudansa na niun angel. Alabanza al Señor. Alabansa na Señor. No digas a Dios que manda un ángel. No bisa Dios p'e manda un angel. No persiste en eso. No persistí den esei. A su nombre sea la gloria. Dios, déjame ver un ángel. Dios, laga mi mira un angel. Ya tienes un ángel en la iglesia. Ya bo tin un angel na iglesia. Se llama Rodríguez. Hermano Rodríguez. No pides más. No pidi mas. No es usual, hermanos. No ta usual, rumannan. De pedir a Dios. Di pidi Dios. Que un ángel nos presente, nos hable. Pa un ángel presentá na nos i papia ku nos. Hay ese peligro. Tin e peliger ei. Que se presentan sus ministros. Ku ta presentá na e ministernan. Ángeles caídos. Angelnan kaí. Que se presentan. Ku ta presentá. Como ángeles de luz. Ku ta presentá komo angelnan di lus. Y muchos no saben distinguir. Y hopi no sa di distinguí. La diferencia. E diferencia. Porque el ángel de luz. Paso e ángel di luz. Te puede hablar o no. Por papia ku bo of no. Pero el ángel de oscuridad. Pero e ángel di skuridat. También habla. Tambe ta papia. El ángel de luz. E ángel di luz. Te puede decir ciertas cosas que son verdad, que es verdad. Por bisa bo cierto kosnan ku ta bèrdat. Pero el ángel de oscuridad también. Pero e ángel di skuridat tambe. El ángel de luz. E ángel di lus. Supuestamente. Supuestamente. El ángel de luz, no, el ángel de luz. E ángel di lus. Puede decir lo que Dilia ha hecho. E por bisa loke Dilia a hasi. Aunque Dilia no está allí. Aunque Dilia no ta einan. Y el otro. Y e otro. También. Tambe. Pues, ¿qué es la diferencia? Kiko ta e diferencia? Que el uno sirve al Señor. Que esun ta sirbi Señor. Y el otro, Y e otro. al diablo. Alabanza al Diablo. Señor. A su nombre sea la gloria. Na su nomber e gloria. Cristo vive. Cristo ta biba. Hermanos, no es usual. Ruman, no ta usual. Por eso cuando si un ángel te habla, Si un angel papia ku bo, te da un mensaje, duna bo un mensahe, usted tiene que probar eso. Bo tin di purba esei. Amén. Probar los espíritus, Bo dice el tin di Señor. purba esei, teste. Probar los espíritus. Teste espiritunan. Amén. A ver si puede, lo que él está diciendo puede pararse en la presencia del Señor. Wak loke e ta bisa por para den e presensia di Dios. En el nombre de Jesús. Den nomber di Hesus. Porque son convencientes. Pasobra nan ta konvensé bo. Hay gente Tin hendenan. que sigue ángeles caídos. Tin angelnan kaí. Que les habla. Ta papia ku nan. Alabanza al Señor. Y hay, hay gente que está convencido. Y tin hendenan ta konvensí. Que son ángeles de Dios. Ku ta angelnan di Dios. Porque todo lo que dice, hermana. Paso tur kos ku nan ta bisa, ruman. Exactamente. Exactamente. Así. ¿Cómo sabía Satanás de Job? Kon Satanas tabata sa di Job? Alabanza al Señor. ¿Cómo sabía Satanás de Job? Kon Satanas tabata sa di Job? Porque estaba allí. Pasobra e tabata einan. Pues Satanás, si Satanás hubiera presentado a cualquier persona allí, Satanas a presentá su mes a kualke persona einan. Le hubiera contado detalles de Job. Lo el a konta e detayenan di Job. Le hubiera dicho también, Lo el a bis'é tambe. Sabes, Bo sa, mañana mañan, los hijos de Job van a morir toditos. E yunan di Job tur lo muri. Y mañana I mañan, todos murieron. Tur a muri. Porque él mismo los mató. Pasobra e mes a mata nan. Mañana. Mañan. Ese medium te dice, o cristiano medium. E cristian lou, medium. Ah, no, no, un medium, un... Que, que usa, que el diablo los usa. Esnan ku diabel ta usa. Amén. Mañana Mañan vas a tener un accidente. lo bo tin un aksidente. En calle Bamba, la cruzada allí, E kaya Bamba krusa einan a las 2 2 or. y 1 hora y 45. I 1 or i 45. El diablo ve su reloj allá en el infierno, alabanza al Señor. Su infierno ya. ¡Sal para arriba! Sali bai! Usted le dijo que iba a dar un accidente. Bo a bis'é ku bo ta duna un aksidente. No, que iba a tener un accidente. Ku lo bo tin un aksidente. Pues ve, ve, ocasiona ese accidente. Pero bai pa okashoná aksidente. Y pasa. I pasa. ¿Y qué dice la gente? ¿Quién te avisa? Oh, hermana Dilia, sí. Hende ta bisa, oh, ruman Lo Dilia. que ella dice acontece. Loke e bisa ta sosodé. Pero ¿cómo está la vida de la hermana Dilia? Pero kon e bida di ruman Dilia ta? ¿Cómo hermana Dilia sirve al Señor? Kon ruman Dilia ta sirbi Señor? Cuando hay ayunos, viene. Ora tin ayuno, e ta bin. Cuando hay vigilias, viene. Ora tin vigilia, e ta bin. Cuando hay clamor, ella está allí. Ora tin klamor, e t'einan. Pasa más tiempo en la iglesia o fuera. E ta pasa mas tempu den iglesia òf pafó. Analiza la Analiza. vida del que dice que ángeles le aparecen. Analisá e bida di persona ku ta bisa ku angel ta aparesé na dje. ¿Cómo está su vida? Kon su bida ta? Alabanza al Señor. Y tú consagrado en la iglesia. Tú consagrado en la iglesia. I abo konsagrá den iglesia. Buscando al Señor. Buskando Señor. Y ningún ángel le habla a usted. I ningun angel no ta papia ku bo. Y el hermano y la hermana que no viene. E ruman, e ruman hòmber i ruman muhé ku no ta bin. No busca a Dios. No ta buska Dios. No congrega. No ta kongregá. Hay huestes espirituales en su casa. Tin huestenan spiritual den su kas. Pero no de Dios. Pero no di Dios. A su nombre sea la gloria. Na su nòmber e gloria. A su nombre sea la Na su gloria. nòmber e gloria. Mira bien quién te está hablando. Mira bon ken ta papia ku bo. Por eso no ores a Dios. P'esei no hasi orashon na Dios. Que manda un ángel a decirte nada. Pa manda un angel bisa bo nada. Amén, hermanos. Amèn, rumannan. Que te hable el Espíritu Santo. Ku Spiritu Santu papia ku bo. Que el pastor da un palabra al pastor. Duna e pastor palabra. Pero no pides Pero no pidi. que el ángel te venga a dar este mensaje. Pa un angel bin duna bo e mensahe. Alabanza al Señor. No que no se puede, No ku no por, pero no es usual. pero no ta usual. Desde Pentecostés, For di Pentekostes. Dios cambió la manera como comunicar a su pueblo. Dios a kambia e manera kon pa komuniká na su pueblo. Amén. Es el Espíritu Santo Ta Spiritu Santu. quien convence de Ku ta justicia konvensé di hustisia y de pecado. i di piká. Por medio del Espíritu Santo, Pa medio di Spiritu Santu. nosotros decimos, Abba, Padre. Nos ta bisa Abba Tata. Es el Espíritu Santo Ta Spiritu Santu. que da testimonio Ku ta duna testimonio. a nuestro espíritu Na nos spiritu. que somos hijos de Dios. Ku nos ta yunan di Dios. No hemos recibido Nos no a risibí el espíritu de este mundo e spiritu di e mundu akí. para estar otra vez en cautividad. Pa ta atrobe den koutividat. Hemos recibido Nos a risibí el espíritu de Dios Spiritu di Dios. de adopción, Di adopshon. de hijo de Dios, Di yu di Dios. dice Romanos 8. Romanonan 8 ta bisa. Ahí Dios nos habla. Einan Dios ta papia ku nos. Lo vamos a ver más adelante. Terminamos Nos en esta noche. Nos ta bai wak mas dilanti, nos ta terminá awe nochi. Yo siempre me he dejado de guiar así. Semper mi a laga mi mes wòrdu guiá asina. Pero dado momento, después de años aquí en Bonaire, Despues dado momento di añanan aki na Boneiru. uno escucha a veces testimonios, Bo ta skucha tin bia testimonionan. alabanza de otros. Di otronan. Amén. A su nombre la gloria. Amén. Y el método que yo usaba era muy bueno. E método ku mi tabata usa tabata hopi bon. Yo sentía lo que tenía que hacer siempre. Mi tabata sinti loke mi tabatin di hasi semper. Y Dios respaldaba con los resultados. I Dios tabata respaldá ku e resultadonan. Pero cuando estaba años aquí en Bonaire Pero ora mi tabata añanan aki na Boneiru. y no viendo lo que yo quería ver, No tabata bin loke ami tabata ke mira. no, no, no veía lo que quería ver. Mi no tabata mira loke mi tabata ke mira. Alabanza al Señor. Yo dije a Dios, Mi a bisa Dios. ya no voy a ser fácil así. Ya mi no ta bai ta fásil asina. Usted me dice algo y lo siento y lo hago. Mi ta, bo ta bisa mi algu, mi ta sinti, mi ta hasié. Quiero como esos hermanos Mi ke manera e rumannan que ei. ven letras de fuego, Ta mira letranan di kandela. Que Dios le apareció y esto y aquello. Ku Dios a aparesé na nan esei i esaki. Que Dios lo hizo esto y aquello. I Dios a hasi esei i esaya. Le quitó una pierna. El a kita un pia. Yo quiero eso, Dios. Mi ke esaki, Dios. Soy demasiado obediente y lo que me dice haz, pero muéstrame algo más. But mi ta demasiado obediente, pero mi ta hasi loke bo bisa mi, pero mustra mi algu mas. Ah, Dios no me habló. I Dios no a papia ku mi. Porque Él no comunica así. Pasobra e no ta komuniká asina. Tiene su Espíritu Santo en nosotros. Su Spiritu Santu den nos. Y testifica con nosotros. Ta testifiká ku nos. Los que no tienen a Dios. Esnan ku no tin Dios. El Espíritu Santo está afuera. E Spiritu Santu ta pafó. Y está hablando tu espíritu. E ta papiando na bo spiritu. Y te dice, abre tu corazón. E ta bisa bo, abri bo kurason. Abre tu corazón. Abri bo kurason. Te deja sentir algo allí. E ta laga bo sinti algu einan. Yo no vi nada cuando me entregué al Señor. Ami no a mira nada ora mi a entregá mi mes na Pero el Señor. Espíritu Santo me convenció. Pero Spiritu Santu a konvensé mi. Me dejó sentir pecador. El a laga mi sinti peka, ku mi ta pekadó. Y cuando alzaron la ma, cuando hicieron el llamado. I ora nan a hasi e yamado. Yo no vi ningún ángel, hermanos. Mi no a mira niun angel, ruman. Pero yo sentí Pero mi a sinti. que necesitaba un Salvador. Ku mi tabatin mester di un Y Salvador. alcé mi mano. I mi a alsa mi man. Pero fue el Espíritu Santo que me convenció. Pero tabata e Spiritu Santu ku a konvensé mi. Alabanza al Señor. Alabanza Yo no vi a al Señor. Cristo Jesús en el altar. Mi no a mira Cristo Hesus riba altar. Yo no vi ángeles. Mi no a mira angelnan. Ni querubines. Ni kerubinnan. Pero el Espíritu Santo me tocó. Pero Spiritu Santu a toka mi. Abrió mis ojos. El a habri mi wowonan. Los ojos de mi espíritu. E wowonan di mi spiritu. Yo pude ver que no era salvo. Mi no por a, Yo, yo pude ver mi por a mira. que no era salvo. Mi no tabata Que salbá. necesitaba un Salvador. Mi tabatin mester di un Salbador. Y alcé mi mano. I mi a alsa mi man. Y dije, sí, yo quiero aceptar al Señor. I mi a bisa sí, mi ke aseptá Señor. Es la manera como Dios comunica con nosotros. E ta e manera kon Dios ta komuniká ku nos. Por medio de ángeles no es usual. Pa medio di angelnan no ta usual. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Y terminamos aquí, alabanza al I nos ta Señor. terminá akinan. Otra manera. Otro manera. Solo lo toco y terminamos, aleluya. Solamente mi ta to trat'é i nos ta terminá. Nos puede dar visiones. Nos por risibí vishonnan. Amén. Solo lo toco, pero no vamos a ver los textos. Mi ta trat'é, pero nos no ta bai mira e tekstonan. Amén. Primi mas. Nos puede dar visiones. E por duna nos vishonnan. Cuando estamos dormidos. Ora nos ta na soño. O levantado. Òf nos ta lantá. O nos puede mostrar imágenes. E por papia ku imágennan. Nos puede mostrar imágenes. Por papia ku imágennan, mustra nos imágennan. Alabanza al Señor. Amén. Y muchos I hopi pretenden tener esto. ta pretendé di tin esaki. Puede ser. Por. Pero no es la manera más usual. Pero no ta e manera mas usual. Cuando Dios mostró a Pedro Ora Dios a mustra Pedro esa visión, e vishon ei amén, de una sábana blanca di un klechi blanku lleno de animales impuros yen di animalnan impuru, bestianan impuru, que los adventistas no quieren comer. ku e adventistanan no ke kome. Y Dios le dice a él, mata y come. Dios ta bis'é mata i kome. Pregunto, Mi ta puntra. ¿cuál visiones más relata la Biblia que Pedro tuvo? Kua vishon mas Beibel ta trata ku Pedro tabatin? Se recuerdan uno? Bo ta kòrda unu? Yo recuerdo solamente el de la sábana blanca. Ami ta kòrda solamente esun dje klechi blanku. Porque no son usuales. Pasobra nan no ta usual. Alabanza al Señor. Se puede analizar a Pablo también. Si bo analisá Pablo tambe. Tuvo más visiones. E tabatin mas vishonnan. Pero usted puede contar en sus dedos. Pero bo por konta riba bo dedenan. Cuántas visiones tuvo Pablo. Kuantu vishon Pablo tatin. No es la manera más usual. No ta e manera mas usual. Dios hablar a sus hijos. Dios papia na su yunan. Porque te dio el Espíritu Santo. Pasobra el a duna bo e Spiritu Santu. Alabanza al Señor. Pues usted todas las semanas. Abo si tur siman. Si todas las semanas. Si tur siman. Tienes visión. Bo tin vishon. Tienes sueño. Bo tin soño. No sueño como algunos duermen, pero un sueño con un mensaje. No soño manera algun ta drumi, pero soño di un mensahe. Todas las semanas tienes uno o dos. Tur siman bo tin un òf dos. Revísese. Revisá bo mes. Mira a ver. Mi, mira i wak. Si es de Dios Si, o no. Si ta di Dios si òf no. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amén, rumannan. Uno sueña. Un ta soña. Uno puede soñar, Bo por soña, pero no todos los sueños son Pero- de Dios. pero no tur soño ta di Dios. Amén, hermanos. No, no es la manera usual que Dios nos quiere hablar. No ta e manera usual ku Dios ke papia ku nos. No que no se puede. No ku no por. Pues si una persona tiene muchos sueños, revelaciones, Si un persona tin hopi soño i revelashon, toda la semana tiene una revelación, tur siman tin un revelashon. analiza la vida de esa persona. Analisá e bida di e persona aki. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amèn, ruman. Y a veces parece tan real. Tin bia ta asina, mustra asina real. Y con esto termino, Ku esaki mi ta terminá. con este testimonio. Ku e testimonio aki. Sabemos que no todas las alabanzas son de Dios. Nos sa ku no tur alabansa ta di Dios. Cuando yo estaba en la universidad, Ora mi tabata na universidat. una colega muchacha, colega estudiante, medio estudiante, un colega estudiante, Un studiante ku tabata studia ku mi. amén, me vino a decir, A bin bisa mi. ¿sabes? Bo sa? Toda música es de Dios. Tur músika ta di Dios. Dios me habló. Dios a papia. Yo sentí su voz hablando Mi conmigo. sinti su Dios, su Oh, bos tan papia ku mi. suave, tan dulce. Asina suave, asina dushi. Y me dice que toda música es de Dios. Ta bisa mi ku tur músika ta di Dios. Porque el diablo no puede cantar para Dios. Paso diabel no por kanta pa Dios. Y yo era recién. Mi tabata resien. Y cuando ella dijo que Dios le habló suave al corazón y ora, eso. i ora Dios a bis'é ku el a papia suave na su kurason i esei. Vino una duda en mí porque Un duda a drenta den mi. toda música es de Dios porque el diablo no puede cantar a Dios. Tur músika ta di Dios, paso diabel no por kanta na Dios. No hay mejor cantante de alabanza cristianas que el diablo. No tin mihó kantante di alabansa kristian ku ta diabel. Cantaba a Dios en el E cielo. tabata kanta na Dios den shelu. Todavía inventa alabanzas aquí en la tierra. Te ainda ta inventá alabansa aki na tera. ¿Por qué no puede cantar al Dios? Dikon e no por kanta na Dios. Si el diablo cita la palabra de Dios. Si diabel ta sita e palabra di Dios. Que la palabra de Dios que es poderosa. E palabra di Dios ta poderoso. Que es viva. Ta bibu. Él la conoce. E konosé. Y cuando en la tentación de Jesús, Den e tentashon di Hesus. el diablo tentó a Jesús con la palabra. Diabel a tenta Hesus ku e palabra. Él dijo a Jesús: El a bisa Hesus. Escrito está. Ta pará skibí. ¿Y por qué no lo puede cantar? I dikon e no por kant'é. Porque el diablo puede decir: Escrito Dikon e no está. por bisa ta pará skibí. ¿Por qué no lo puede cantar? Dikon e no por kant'é. Por eso, P'esei. el pueblo de Dios, E pueblo di que le Dios. falta conocimiento, Ku falta konosementu. se pierde Ta bai pèrdí. por falta de conocimiento de la palabra de Pa Dios. falta di konosementu di e palabra di Dios. Hay pueblo cristiano Tin pueblo kristian que se van tras de las emociones, ta bai tras di emoshonnan. profecías que no es emoción, pero que compran profecías. Profesia ku no ta emoshon, pero nan ta kumpra profesia. Y esas cosas. I e kosnan aki. Y no quieren escuchar la palabra de Nan no ke Dios. skucha e palabra di Dios. Dios puede usar a ángeles. Dios por usa angelnan. Dios puede darnos visiones y sueños. Dios por duna nos soño i vishonnan. Pero no es la manera más usual. Pero no ta e manera mas usual. Ora a Dios. Hasi orashon na En Dios. súplica. Aleluya. En súplica. Den súplika. En clamor. Den klamor. En el espíritu. I den spiritu. Donde Dios te va a hablar. Paso Dios ta papia ku bo. Donde Dios ya te está hablando. Kaminda Dios ya ta papiando ku bo. Podemos estar de pie en esta noche. Nos por lanta para awe nochi. Dios a veces nos está hablando. Tin bia Dios ta papiando ku nos. Nos está diciendo. E ta bisando nos. Pero no estamos atentos. Pero nos no ta atento. De lo que Dios está hablando en nuestras vidas. El altar está abierto en E esta altar noche. ta habrí awe Si nochi. usted quiere pasar. Si bo ke pasa. Tin un nubia di gloria, un pila di kandela, mi por mira akinan e kara di Dios. Lenganan di kandela, for di shelu un sonido, mi por skucha e dramamentu. Pase libremente si usted quiere pasar a hablar con tu Dios. Aleluya. Ora bientu kuminsá supla, e gloria ta bai baha yena henter e lugá. Awe t'e gran dia pa bini bientu tuma lugá. Ningun hende no por strobe movishon di Dios. Ora k'e papia chel i tera tin k'oberesé. Para bo mi ruman luga ki te sakudí. Bin riba mi, Spiritu Santu, solamente bo presensia por sasia mi sed. Bientu di Spiritu, yena bo iglesia. Nos ta anhelá bo gloria, bin i mustra bo poder. Gloria al Señor. Si en esta noche, Bisa Señor awenochi. si en esta noche Si awenochi. usted escuchó la palabra del Señor, Bo skucha palabra di Señor. estás aquí o en tu hogar Òf bo ta na bo kas. y quieres aceptar a Cristo Jesús en tu corazón, I bo ke aseptá Kristu Hesus den bo kurason. alza tu mano, aleluya. Alsa bo man. Como señal que quieres a Cristo en esta noche. Komo señal ku bo ke aseptá Kristu awenochi. Hay una persona que quiere al Señor en esta noche. Tin un persona ku ke aseptá Kristu awenochi. Yo quiero orar por usted. Mi ke hasi orashon pa bo. En el nombre de Jesús, alza tu mano, Den aleluya. nòmber di Hesus, alsa bo man. Hay una vida para el Señor en esta noche. Tin un bida pa Señor awenochi. ¿Quieres reconocer al Señor en tu corazón? Bo ke rekonosé Señor den bo kurason. ¿Quieres decir, sí, Señor? Bo ke bisa sí, Señor. Aquí estoy. At'ami aki. Siempre he creído en usted. Semper mi a kere den bo. Pero en esta noche quiero entregar mi corazón a usted. Pero awenochi mi ke entregá mi kurason na bo. Hay una vida para el Señor en esta noche. Tin un bida pa Señor awenochi. Los que están en sintonía, usted quiere aceptar al Señor. Esnan ku ta den sintonia, bo ke aseptá Señor. Manda un mensaje, díganos en esta noche. Manda un mensahe, bisa nos awenochi. Que quieres aceptar a Cristo. Ku bo ke aseptá Cristo. Si hay una vida que quiere aceptar al Señor, puede pasar al altar. Vamos a orar por usted. Si tin un bida ke aseptá Señor, pasa na altar. Nos ke hasi orashon pa bo. Alabanza a Jesús. Bin riba mi, Spiritu Santu, solamente bo presensia por sasia mi sed. Bientu di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhelá bo gloria, bin i mustra bo poder. Bin riba mi, Spiritu Santu, solamente bo presensia por sasia mi ser. Bientu di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhelá bo gloria, bin i mustra bo poder. Gloria al Señor. Me están informando aquí desde Curazao. Nan ta informando mi akinan for di Kòrsou. Que hay cuatro personas que quieren aceptar a Cristo. Alabanza al Señor. Kuater persona ku ke aseptá Cristo. ¿Cuántos se gozan? Kuantu ta gosa? No podemos quedar atrás, alabanza al Señor. Nos no por keda atras. No hay cinco personas aquí que quieren aceptar al Señor. Venga adelante, aleluya. No tin sinku persona ku ke aseptá Señor, bin No quiere dilanti. reconciliarse de nuevo. Venga, venga acá, alabanza al Señor. No ke rekonsiliá di nobo, bin, bin. Cuatro personas en Curazao, aleluya. Kuater persona na Kòrsou. Que quieren decir sí en esta noche al Señor. Ku ke bisa sí awenochi na Señor. No hay nadie para el Señor en esta noche, en este lugar. No tin hende pa Señor awenochi den e lugá aki. Tu vida va a cambiar hoy. Bo bida lo kambia awe. Tu vida va a ser transformada hoy. Bo bida lo wòrdu transformá awe. Alabanza al Señor. No hay una vida para Cristo aquí en este lugar. No tin un bida pa Cristo den e lugá aki. Ven, ven, vamos a orar por usted. Bin, bin, nos ta hasi orashon pa bo. Así yo también lo hice, alabanza al Señor. Asina mi tambe a hasié. Y Dios se glorificó en mi vida. I Dios a glorifiká den mi Hasta bida. el día de hoy, alabanza a Jesús. Te ku dia di awe. Saludamos los que están en Ecuador. Nos ta saludá esnan ku ta na Ecuador. Bonaire. Boneiru. San Martín. Sint Maarten. India. India. Curazao. Kòrsou. Australia, Australia, Guyana Francesa. Guyana Franses. Dios bendiga a todos ustedes. Dios bendishoná boso kada un. Hermano Igor pide oración Ruman Igor ta pidi orashon por su madre pa su mama que tiene un gripe. ku tin grip Alabanza al Señor. Y su cuerpo, tiene dolor en su cuerpo. i tin doló den su kurpa. También pide oración por su primo Joseph. I pa su primu Joseph. Joseph. Que se siente solo en Holanda. Ku ta sinti su so na Hulanda. Acepta a Cristo en esta noche, Joseph. Aseptá Kristu awe nochi, Joseph. Y esa soledad se va. E soledat ei ta bai. Porque Cristo vendrá a vivir en tu corazón. Paso Kristu ta bin biba den bo kurason. Vamos a orar por esas vidas que están en sintonía. Ban hasi orashon pa e bidanan ku ta den Y sintonia. podemos orar también. Hay líderes que pasan para orar por esas vidas que están en el altar. No, no, e lidernan tambe por pasa pa hasi orashon pa e bidanan ku ta na altar. Y en sintonía, en, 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 prese- en sintonía con Dios, hermanos. I den, En, en contacto con Dios, den hermanos. komunion ku Dios. Alabanza al Señor. Amén. En sintonía con el Señor. Den sintonia ku Señor. Vamos a orar por esas cuatro personas allá en Yandoret. Alabanza al Ban Señor. hasi orashon pa e kuater personanan na Yandoret. Me imagino que están de pie en esta noche. Mi ta pidi bo pa lanta para awe nochi. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Allá en Yandoret. Alabanza a Allá en Jesús. Yandoret. Vengan los cuatro más adelante. Bin e kuaternan mas dilanti. Y los hermanos que se pongan detrás de E ellos. rumannan para tras di nan. Y vamos a orar. Nos ta bai hasi orashon. Vamos a hacer tres oraciones en esta noche. Nos ta bai hasi tres orashon awe nochi. Una oración presentando a Dios a sus vidas. Un orashon presentando Dios nan bida. Después ustedes van a repetir una oración por fe. Despues boso ta bai hasi orashon pa fe. Porque la Biblia dice con el corazón se cree para justicia Beibel ta bisa ku e kurason ta kere pa hustisia y con la boca se confiesa i ku boka bo ta konfesá para salvación. pa salbashon. Y van a confesar en esta noche I bai konfesá awe nochi. ante los testigos que están allá en Yandoret. Ai e testigunan ku ta aya na Yandoret. Y después vamos a orar al Señor Despues nos ta bai hasi orashon para que Dios te toque desde hoy. Alabanza pa al Dios Señor. toka bo for di awe. Vamos a, voy a hacer en papiamento, alabanza a Jesús, a vos Amén. español. Vamos a la iglesia, Tata Vamos a orar, Celestial, Padre Celestial, Dios de gloria, Dios de gloria, mi te rogamos, te Señor, ruego, Señor, pe cuatro vidas aquí en Yandoret, por Señor. estos cuatro vidas allá en Y Yandoret, tú eres Señor. nanku por tata online, Dios Y todos mío. los que pueden estar en, en vivo, Señor, Ku ke aceptá den nan kurason. que quieren aceptar en su corazón. Mi ta roga e momento aki, Te Señor. ruego en este momento, Señor, E kuater bidanan aki, Señor. estas cuatro vidas, Ku ta bai Señor, ripití orashon di fe aki, que van a Señor. repetir esa oración de fe. Abo inkliná bo oido, Señor. Inclina tu oído, Señor. Skucha e klamor aki, oh Dios. Escucha ese clamor, oh Dios. Paso bo palabra ta bisa mi, Señor. Porque tu palabra me dice, Ku Señor, unda ku un persona invoká bo nòmber. donde una persona invoca tu nombre, Einan tin salbashon, ahí Señor. hay salvación, Señor. Pues awe nochi na Yandoret tin salbashon, Pues Señor. hoy en esta noche allá en Yandoret hay salvación. Tin kuater bida, oh Hay Dios. cuatro, cuatro vidas, Señor, Públikamente. que públicamente Ke rekonosé bo. quieren reconocer, Habri nan kurason, Señor. quieren, abren su corazón Pa bo biba den dje. para que tú vienes a Mi ta vivir. roga bo awe nochi, Tata. Te ruego en esta noche, Señor. Skucha e klamornan aki. Escucha este clamor. E kuater bidanan aki na Yandoret. Estas cuatro vidas allá en Yandoret. Alsa boso bos. Alza tu voz I ripití e orashon aki ku mi. y repite esta oración conmigo. Dios Tata, Dios Padre Santo, alabanza al Señor. En el nombre de Jesús. en el nombre de Jesús. Dios Tata, Padre, den nòmber di Jesús. en el nombre de Jesús. Mi ta buig bo dilanti. Me inclino ante ti. Iglesia, klama pa Dios toka nan. Iglesia clama para que Dios los toque. Awe nochi. Hoy en esta noche Mi ta buig bo me dilanti. inclino ante ti. Mi ta rekonosé. Reconozco Ku mi ta un pekador. que soy un pecador. Pero Dios, Pero Dios, ta p'esei b'a manda bo Yu Jesucristo. pero por eso mandó a, a tu Hijo Morir en, pa muri riba e krus. para morir en la cruz Pa mi pikánan. por mis Mi pecados. ta rekonosé. Reconozco Dilanti testigunan aki. ante esos testigos Ku mi ta pekador. que soy un pecador. Ku mi no tin bèrgwensa, Que Señor. no tengo vergüenza, Di Señor. rekonosé De públikamente. reconocerte públicamente. Pordoná mi, oh Dios. Perdóname, oh Dios. Pordoná mi tur mi pikánan, Señor. Perdóname todos mis pecados, Mi Señor. ta entregá mi kurason na abo, oh Dios. Entrego mi corazón a ti, oh Señor. Mi ta entregá mi bida na abo, Señor. Entrego mi vida a ti, oh Señor. Laba mi ku sanger di Jesús. Lávame con la sangre de Cristo. Mi ta kere den bo, oh Jehová Dios. Creo en ti, oh Jehová Dios. Mi ta kere den bo Yu Jesucristo. Creo en tu Hijo Jesucristo. Mi ta kere den Spiritu Santu. Creo en el Espíritu Santo. Dios. Dios, Skibi mi nòmber escribe mi nombre den e buki di bida. en el libro de la vida. Yuda mi, o Señor, Ayúdame, Señor. pa awe adilanti Desde hoy en adelante sigui bo, Señor. para seguirte. Mi ta invitá Spiritu Santu Invito al Espíritu Santo bin biba den mi bida, para que more en mi vida, bin kambia mi, que me cambie, bin transformá mi. que me transforme. E nos ta hasi orashon pa bo, alabansa Ahora al Señor. vamos a orar por ti. E rumannan na Kòrsou ta patras di bo, alabansa al Los Señor. hermanos de Curazao están atrás de ti. I nan ta buta nan man riba bo skouder. Ponen su mano sobre tus hombros. I nos ta hasi orashon awor aki. Y vamos a orar ahora. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Tata Santu, Padre Celestial. bo palabra ta bisa Tu nos. palabra nos Ku dice. kualkier lugá un persona invoká bo nòmber, Donde Señor, quiera que un persona invoca tu nombre, einan tin salbashon, Señor. ahí hay salvación. Pues Señor. avenochi, Por esta noche, aya na Kòrsou, allá en i Curazao, unda ku nan por a konfesá bo nòmber, donde que puedan confesar tu nombre, tin salbashon. hay salvación. Bo ta presente. Estás presente. Den nòmber di En Hesus. el nombre de Jesús. Mi ta presentá bo bidanan aki, Te Señor. presento estas vidas. Mi ta reprendé Reprendo tur lokual tin riba nan bida. todo lo que hay sobre sus vidas. Tur lokual kontrali ku tin riba nan bida. Todo lo que hay contrario en sus vidas. Mi ta destruí Les destruyo. tur obra di Satanas riba nan Destruyo bida. toda obra de Satanás sobre sus Den vidas. nòmber di Hesus. En el nombre de Ku Jesús. outoridat ku bo a duna mi. Con la autoridad que me diste. Ta deklará bidanan aki liber. Les declaro libre. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Pa Jesús. medio di sanger di Hesus. Pa medio de la sangre de Bo Cristo. mente i alma ta keda liber avenochi. Mente y alma queda libre en esta Bo noche. emoshon ta keda liber Tu avenochi. emoción queda libre en esta Dios ta noche. toka boso kada un avenochi. Dios te toca en esta noche. Spiritu Santu desendé riba e bidanan aki. Espíritu Santo desciende sobre estas vidas. Yena nan. Llénalos. Di un manera spesial. De una manera especial. Toka nan, Señor. Tócalos, oh Señor. Mi ta kibra tur maldishon di generashon. Rompe toda maldición de generación Ku por tin riba e bidanan aki. que puede haber sobre esas Bo vidas. ta libre den nòmber di Hesus. Eres libre en el nombre Duna de Dios Jesús. danki avenochi. Danki, Dale Señor. Dios gracias. Danki, Señor. Gracias, Señor. Duna danki, aleluya. Dale gracias. Danki, oh Señor. Dale gracias. Danki pa bo palabra, oh Dios. Gracias por tu palabra. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, oh Dios. Gracias, Señor. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Padre. Yam'é danki avenochi pa su palabra. Aleluya. Dale gracias en esta noche por su palabra. Dios stima bo. Dios te ama. Alabansa Hesus. Dios ta bon i Dios ta grandi. Dios es bueno y Dios es I grande. ta maravioso. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, oh Hesus. Gracias, oh Cristo. Danki, oh Señor. Gracias, Señor. Den nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Amèn. Amén. Ruman por sinta. Mis hermanos pueden sentarse. Nan a bisa mi ku ya nan a proyektá e portretnan kaba di e rumannan na Kòrsou. Ya proyectaron los fotos de los hermanos allá en Curazao. Di esunnan ku a kombertí tambe. Aquellos también que han Amén. convertido. Pabien na kada un di nan. Les felicito. Sigui padilanti. Sigan adelante. Kongregá kada bes ku bo tin oportunidat. Congrega cada vez que tiene oportunidad. Skibi e dia e fecha djawe. Escribe la fecha de hoy. Amén. Lo bo ripará komo bida ta sigui kambia for djawe. Alabansa al Vas a Señor. ver cómo tu vida va a seguir, seguirá cambiando. E dia ku bo a nase di nobo. El día que nació de nuevo. B'a nase di nobo. Que nació de nuevo. Alabansa Jesús. Amén. Nos tin un orashon tambe pa mama di Igor. Ban hasi orashon e awor aki. Alabansa al Vamos a Señor. orar también por la madre del hermano Igor. Glorificado sea Jesús. Y pa Corrales. Corralis. Y también por Pa Coralis. Dios toka su finansanan. Alabansa al Que Señor. Dios toca sus finanzas. Tata Celestial, Dios di gloria, Señor. Abo konosé Corrales, Dios mio, Señor. Abre Dios ku ta bendishoná nos, Señor. Ta den nòmber di Hesus. Mira Corrales, Señor, den bo presensia. Señor, sea ta trabou e tin mester, sea ta finansa, Señor, sea ta debe, ku lokual ku por ta pasando den dje, mi ta roga bo. toka su finansanan, Señor. Habri porta p'e, Señor. Bendishon'é, o Tata. Bo ta e Dios Todopoderoso ku ta bendishoná bo yunan di un manera speshal. I mi ta roga bo pa Corales. E ta pidi orashon pasobra e sa ku bo por hasié, Señor. Habri porta p'e, Dios mio, Jehová, den nòmber di Hesus. I mira mama di Igor tambe den bo presensia. Sanidat riba su bida, Dios mio, Señor. Den nòmber di Hesus, e grip aki, e dolensia aki, ta bandoná su kurpa awor aki den nòmber di Hesus. Den yag di Kristu Hesus nos ta reklamá sanidat riba e bida aki. Danki, Señor. Mi ta pidi bo i roga bo yama bo danki, Señor. Amen. Dios bendiciona mi rumannan ricamente. Dios continúe bendiciendo mis hermanos. Nos ta despedi di nos seguidornan. Despedimos de nuestros seguidores. Nos ta invita nan pa ta cu nos djamars awor. Les invitamos para estar con nosotros el martes. Mi tin algun anuncio lié asina ki alabanza al Señor.